Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile Miss Hevei ahin. Ama hi ihet thei pen na diuvin GMFDI hung kiphu tila treasurer jong ana hin. Tua Evangelist Pi Chinkholot toh sun le jan a ana cheng khom ahin, ama insung dol a jong Evangelist Pi anu hi Miss Hevei a dinga ani langkai khat, itiham khat ana hi jeh a, GMFDI ahin bol til u toh muntin gamtin a ana vale le lai uva, ama hi Evangelist Pi te na busa den a cheng den tobang ama sun le jan a kitho hin. Hiche a pat a aman ahin jildoh, ipi ipi ana mudoh ham, itobang a ana kiphutdoh ham tile thil dang dang ihin kihoulimpi diu hintin. Abanin tu ama toh kahung kihoulim nau hi masanga kana sei tama bangin GMFDI te a dinga semi final tobang jong hung hitan. Kipa um e madam, tuni nang toh kihou thei kit ding am jeh na. Nge sir, kei jong kakipah e. Phat sot tah pen a tabang hi kana bol nom, kana nei nom ahi banga. Number one a chu Nu Boinu hin, kei hin, eipui e min hibang a jou na nala eisei uva. Min hichan gei a, ajou a nala, sum neigu pou ahilou le, ipi pou a eipui ta, nang neitilset uva, neipuidoh dan a, asei jing keiho hi, hiche isei chen lou uva ahile, jachat na um behseh e kati le. Nu Boinu hin, heu, imacha seilou diu hen. Nikho khat ni le akiphondohna hung um teitei ding hin na, Pathen ana na hile. Seidohna nikho, aphondohna nikho hung um teitei ding hi, heu, ibol lou be ding ahi ti. Ini kham jeh hin tuchan gei hin lungthim nana in kana pu in tunin, sermon toh, kahung kihou thei jin kei jong kakipah e. Kipa um e. Pathen in thil jouse aphat ahe in na. Doctor Hegin, lekha jih dan le keiman kahe nai ti banga chu iti dol a ham, Pathen in chu thil jouse ahet ahin na. Bible a Lazar thi chunga, thi laiya jong hi Pakai Jesu in na, Pakai Jesu hi avaigei ngaipoi, ageisang ngaipoi na. 4 days le ni li jou a hung in jong Lazar chu akaithou veve ti tobang khat ahi. Pathen itahsan pou ahile, English pao in jong kisei in, God knows the truth. Pathen in adih ahe, hijongle akhongai ji e. Pathen, ipau Pathen hi apetpet a phuba la, apetpet a natong chi lou hin na. Mihemte asemsa, mihemte hi phat ape ji hin. Ahile, tu hin, thil dang dang ihung kihoulim diu, sao thim ihung kihoulim diu hin na. Amasapen in mipiten nang koi nahi nahin hetchetna diuvin na, nangma deidan tah in mipiten kei hitia in he, hitin iheu hen tin nadeidan in nang le nang introduction hung kibol o. Henge le. Keima hile Hevei Haokip kahi in, pendol a hin insunga hin ucha 10 kahiuvin. Pasal gup numei li kahiuvin, pasal gup lah hin pasal li athi abei tan, tuhin ni aumin, numei li lah ni abei in ni kaum uvin. Chule nu le pa hi, ipa hin May 2021 May 31 in eina dalha uvin tuhin kanu jong 95 hung hitan, hiche kanu 95 hi tuhin kei le kou in kaumpi lhonin, ka insung chanchin chu hichan chu ahi. Ahile, dohlou a phamo na, nang school hoilai lai nakai a, ijat chan nasim ham ti hi seinom hijongle chun hin sei meimei o. School kai lampang hi sir, kaneo a pat hin, kei hi social mi kahi behseh in kahung kidah thei a pat hin lekha sim lampang hi kana sim sang pon, lekha sim hi class 6 chan na kana sim in, class 6, yo, 7 kasim ding ahin, Shillong langa kana thanom in che ding kagon le, inu le ipa hin eina phal lhon lou jeh in kana che tapon, class 6 a hi katan da le te na. Dream J Tiger sei dan le, nang hi class 6 graduate na. Class 6 graduate na nahin, apha veve in, Bible ho, ipi ipi ho, Pathen lekha ho nasim thei ahile chu, nang dinga jong thil pha veve khat na, lekha helou, pum helou ho sanga. Ahile, naneo lai hin a, ipi lang na nalunglut na, ipi langa na nakipe ham? Kaneo lai, kei hi kaneo a pat in, sir, music kana thanom in na, lasa kana thanom in, music kana thanom in. Kathanop tatoh chun guitar hi jil lou beh in keima ding kham beh, kalasahna kham ding beh, kakihetna hi. Ipi ti na nakijil ji ham? Guitar na nanei ham? Ipi ti na? Guitar kanei louvin thinglhang langa ihet nom chule na gubang. Go atang a kitan te, akisem te hoi chu ho kana kibol sa jin, kana kibol jin chu chu kana pe pe na hile. Abanin ka u te ho guitar ho akoi u chu. Achi doh tiu na, na tham lou te, na sukeh uvin nate, na sutan uvin nate tin, ei pho ji uvin na, ei hil ji uvin ta. Ei vang ka thanom ji chun, achi doh ka u le gu thim chan a guitar chu kana khoi khoi jin. Amon, atham teng u le, asip dan, alheh dan, ei dan ho ho. Kana kithim vet vet ji na. Ka lunglut mama ji chun, amaho chi doh ka en, guitar chu ka la lha ji na. Ka kiti chun ka bol le ta, ka het jing ahi, kidang a, kidang hi sa. Adang la ipi pi na na bol kham, Pathen la ipi pi na na solfa kihe lou hi a na. Ei, vanga ka lunglut na guitar music kana thanop ji chun, houin dung vel a jong hin, guitar te to bangin la ka sa nom jin na. Houin ka kikhop teng a hin la sa, la khat beh ka sa lou la houin kikhop in kana kigel poi na. La khat beh hi kana sa jin. Aban teng jong le, pasal ho guitar atumpi ding um lou teng le, midang la sa ho jong ho, ahung din doh teng ho le, kei jong guitar beh ding ka ga ding doh in. Ala sa ding chu itabang hung kit bang ka he ji poi na. Ei vangin, amaho hi, kei hin, sa jing tang kipat jing tang ka ti jin, amaho ala chu amahon, adei tan akipat jing chu aki chu keima hin, ka kihol doh chu jia ta, ka pe jing, a beating ho jong, amaho sa dan dan a chu hiti chan gei a chu, kana kibol thei na, Pathen thilpeh kidam ta dan khat kana nei. Tua nan sei le, kei jong sepai a kana um lai a, party ho ka nei teng u le, la ka sa jin tin, a guitar, music lang mo mo imacha kihe lou, ahinla, la ka dei di dan a ka kisa, ka nu nunga chu sepai ten music to in del thu jiu hin na. Ta chu, la sa chu ile, ipi ti sei ding ham, bathroom singer tiu. Khuna i dei dan dan a, mi la sa kihi lou ei vanga, i to muna, hita vale le puma, lamjol puma, la sa ho chu kana hi ve ve in. Ahi ti jeh chu la tamtah kan het hin. Adang dang la Pathen langa ipi pi a na kipe kha na um am? Neo lai a. Pathen thu lang hin na sir neo a, ka neo lai hin ipi ti sei dam ho, ka sei banga chu houin kai ho jong, kana pon tho in, houin a la sa ho jong kana thanom in, chule choir kiti la na, la pol sa la ho jong hin khanglai lom a hin kana lunglut in, ahinla ka neo lai a pat hin in langa hin ka um kha behseh poi, mun chom chom a ka umna lam in, Sunday school ho jong vel hi kana kai beh poi. Hijongle Pathen lungset jal in, ham Pathen in ka chi khel ding adei lou ti dam na, thil tamtah tah jat jat jong ka chunga NCA lou le ipi ham ho hi tampi ana um in, ahivanga Pathen in ka hinkho achi set ding adei lou jeh hin, ei lhagao lama ei kai hoi ding na, lhagao lama ei pui hoi ding hi aphat phat in loi le pai ei pe in, u te ho na ei pe uvin. Achea hi Pathen thu a kha, kha ma ka hung kimanchah to te chu ahi e sir. Iti kum a, na, iti kum a hoilai mun a na pengthah ham? Sir, chi ka neo lai hi sei a hile, nu te pa te hin thinglhang langa hi amol dan u chu. Hichi kum in na peng, hichi kum ama peng e ti hi record bu chu ana jih tho uvin na. Ahinla, mei ana kah lhah phat hin, ipi ham ana kah lha kha in na. Hiche hin ka nu te ho, ka pa te ho jong hin akum chat hichi chat ti hi ahe poi. Hilai tho kum lai, hilou, hilai bol kum ti lang jo hin ana sei uvin le, hichi chat hi ka hethei tapoi na. Ai, kei hi tua hi kum 55, 54 ti ho vang chu ka pha ding dan a ka kigel le hi. Hilou, kum ijat tobang don na hi a chu na pengthah hitam? Pengthah na hi le na, sir. Akum alha ho vang ka hai imil gam tai so ta pi na na. Kati chu, na hung le nunga ham ahilou le na chapang til lai ham? Ka chapang ka hung khandoh til lai ti dam na. Ya, camp ana um in cha chu, kana pengthah in. Ahinla, chapang kihi jeh chun, chapang nalai kihi jeh chun, ipi ti sei ding ham. Best lai ti ding ham na, ei nop nop, ei tilkhou di, ei um chu um la, ei nop nop ma ki um ti ho tabang hi ana um in le. Chan hiam khat chu best lai, best lai te na hi vang a chu mi bang a thil se ka bol a, thil ka ne a, phalou lou ka bol chu ka hi deh lou na. Hichi chu hin ahile. Tu sei ma bang in chun 2013 ka nao hung dam mo a tua Chinkholam na. 14 back langa kum khat val jen ka hung kivop ni ka thei lai ni chi ka nao dam mo a tabang tu ho. Hung khat na pat na jong hin. Nasatah in Pathen in ei houpi na le le pi ho. Pathen thu langa hin nasatah in ka hung kipi in. Le disable ho ngailutna jal in na. Kipi in ka do kham chan in kin sum le pai koima ka kithopi jou poi, toh lang tham lang ti ho hi kei ka bol thei na lang ti chu hi min ti bol u ti, ti tong u ti, ti le hi ti a, tong a ka thei ding ho chu ka ti, ti lang pang chu ka hi e sir. Ahile tun GMFDI lang hung lut masang in na, GMFDI a na hung pan na hin la ho i sei masang in, hichi masang kah chun Pathen langa itobang a na kipe am na. Hitia ministry ho chom chom a na va kha le le am. Ahilou le nangma na thilto ho khat le ni um am ti hin sei o. Hichi masang hin, kum a lha jong iti, ti chu tam jong ka he gam kit ta hin ta, khat le, oi bi Chingboi na, Evangelist Chingboi keiho KBC a na. Ama hi toh khat pei, kei hi, ipi ham, lungthim natna khat kana nei na, ka lungthim nopmo na ta khat nung jeh hin, Burma gam a doi thu jil ding. Langa ka chunga engsi thilbol ho hi that ding chan gei in kana kigong in na. Achi jong ka chi hitai, Moreh ka lhun man ahitai na. Ahinla Pathen in ase lam panga ka kimanchah deh deilou na chu hung kipei lele, hung kipei lele ka khovah Christmas speaker ding hi Oi Pu Sehmang ana lhan u le. Oi Pu Sehmang hi Burma langa alou theilou a achena ding khat nam phat in Oi Pi Chingboi hi akhel a hung ding phat chun Oi Pu Sehmang chu le ka kho chu hung khasa hi jeh chu kei jao hi na che thei ding na. Ahinla ama boi tah jeh chu Oi Pi Chingboi che dinga hung um phat hin numei jong hi kit nalai, thinglhang gam peh a chena kha lou hilou lai. Ahile ka pa hi chulai a chu houbung, ipi ham, head deacon na, houbung lamkai jong abon ti hin. Pathen thusei henlang, koi henlang lamkai ho jong le keiho na hi. Kinga ji hin, hiche hi ka pa hin, ei ngan si hin. Hiche chun ka gel in, jan pha hi hin, Moreh a chun ka kigel tan. Ahile, Oi Pu Sehmang che hile chun ama lampi ahet ni hin. Ahinla tua hi Oi Pu Chingboi ahi phat hin numei jong hi kit nalai. Kei jeh a ka khomi ten Pathen thu angai theilou diu, Christmas aman, noptah aman theilou diu, ka gel le, ka imu thei ti hin. Jingkah hin ka loi teni koma ahipoi, lungset tah in, nopmo sa hen hi be ne, kei ka che lou a le ka khomi te Christmas chan gei a chu boi thei thil aum in jeh a chu ka kile lou hi theilou ahitai ti hin. Hoitah in ka sei le ka loi teni a chun ei gelpi hen in. Hichun kei kang kinungle in. Aban in Oi Pi Chingboi Langol a um chu ka ga che in, ama ka ga pui in. Khulang va Christmas mang ka che hen in. Hiche hin ka nu hin, Boi, na naonu hi hitabang bang hin thil aum in. Ahithei a le nangin chomkhat beh na kithei a le hin kivop in ti hin thulhah dan. Hiche pet chu Pu Chingboi hin eini lha ka hin. Langol a ama kong hin, hun ni lha thum lang pi hi ka nom hen in ka la le, ti chun min an kou na ho, Pathen thusei ahilou le, ipi ham kei thil man lang, Kangpokpi lang hoi lang lang chun kana chin kana kimang di hen. Hiche chu hi, abana, hiche jou a chomkhat jou a chu mang mong mong ta, ahile, tua ani na chuk chunga hiche Chinkhulam toh, tabang a, thil hung um a, ka nao hung dammo a pat na, hiche pa chu hung kichop nai hi e. Ahile, tua halkhat nan tong kha jep in na. Chinkhulam toh hin hoiya na hung kihet khau ham? Ti, na hung kihet pat nau, itobang boina na nei a na, ipi a pat na ham ti hi, nom ten, kino lou hel in na. Phat chu, eini kihou thei dan dan ei jeng in, kino lou in. Hoiya pat na na kihet khau ham, iti dan ham ti hin sei le. Chinkhulam hi le, he jong ka kihe kha poi na, ichan a sei ding in, ka upa chanu, Hanu hi ahung dammo in, thinglhang langa um u hin, chapang cha hin nalai in. Ahung dammo phat hin ka u teni hi la thinglhang lou natong ahi jeh hen chun, aboi behseh hen in le, keiho Tuinom a ka umna uva hin ahung thah lut hen in, nan boipi lou le upai um tapoi ati. Hichun ahung um a hin, ama hi khatvei vei la hung lhu ji, Ka thi ka than an pho ho, ati ho tabang mun a um jin a school hung kai mi, a lhu na hu he ji lou, hiti ahi. Hichi na na hi ji chun ka u hin. Khat veve le, hoilai lai ahi, ini pui in ati a sum in thot ji, ka pui ji, ka vet ji, ahile. Achai chai na chu, kei jong hin, ei pui e, Christian khat, Pathen hou khat kihi a, itana doi le pao ahilou le chu, ai kipui jing ham chia ti chu, ita poi ti chu. Kei le kei ka hung kigel ta na, sir. Hichun, ka u tenin, asei sei na khen khan na pui ahi vang, kei koma um ahin, kei mitmo ahi chi hi, tua vang hi, tihin Pathen koma ngaidam ka thum in. Nang ana dong louvin, ka nop nop dan uvin nao hi adam dei dei nan, mun tin gam tin a kana pui uvin. Ahinla, tuhin, athi jongle, thi nanga, ahin jongle nanga, tuni ka bol kit jouse nei ngaidam ta pen ahi, athi jongle nanga, ahin jongle nanga ta hi, taona kan bol ta chu. Taona kan bol ahile, hicha kona chu nu boi nu, nu tin kula mi an sei na. Hicha chu Gospel for India atoh lai hi na. GFI khat chang um nailou hi. Chi a chu ka bol tu a Saturday ni le tao khom na chu ka ga pui ahi tai ka nao hi. Ka ga pui in ti chun amon thao an nu pi vin, taona an man pi vin. Ahile a pe pe na chu tabang sia ka pu tho nu chu adam tabang hon a um um vin na. Ahile ama jong a khot tai boss ta a ke ngat boss na bana ne thei jong sa jong an don ni na. Ahile ka chi langa ka pu tho hin ka chi ka kile lang chun ka kikai tho na, ka kikai tho in auto a ka pun in ka lhun hin. Thi pe hin taona a tao in. Ei chu kei jong bu neo khat ka bolpi ani. Ahile chi hin nilhah hung hi chu double a hung na jeng a nidang a kiti behseh lou chu na. Double a has hung na ta ti ham. Mat le mat na kisat jeng ta chu. Ti pa ni ka lung a gim in ti ham ti chu ka ni khat ni ven. Ahile. Cha hi, ka upa jong ka hil uvin, nao hi tabang bang hin dinmun um tai ti thu ka hil uvin ahile. Ku ho, chi crusade na bol va, keiho adam dinga ka taona jong ahi, adam na ding ka tao nai pouve. Ipi jeh a adam mo ham ti hi ka vet loi nalai ti hin asei uvin na. Ti chun a um in ahile, ka pui ni a jan a, a ti kipat chu, kinung chal ta, hana chu ka houbung, deacon board in ei boipi u, jan ko va va ta chu ka hapi u, a kitong jong le, hana ha mi li mi nga jong kijou ji lou, tai ma hung hung um ta na. Chuphat ni hin ka upa ka hil uvin, ahile chu jou a hin, ka nao chu, ipi ham, phat chom lou kei phat hin, ahile, anu le apa hi, theng theng a sei ding a, anu le apa hi theng a, amani jong kani le hi ana bol dan hi na. Ahile chu hin ka nao hin, ka nao hi, aneo a, ipi ham, houin kai thanom, Bible sim nom, lasa tha thanom, ahivang a chu, akisa pa jeh a chu, a brain hi, ipi ham, loose na, loose. La asah jong chu, asah, a verse asah masa, asah masa jong hethei lou. Asah chu, asah ji na. Ahivang a chu, ama chu ikipasah a le dam ji. Alunggim na neo khat ama le. Ui jing jing ahi jeh chun chuan akipa pa na ding ahi thu kasei jiu le mai. Dah gin le houin a jun hi jin. Bible ho sim la ho sa hita chu. Bible chang ihil a, pai hat nau deh jong chu houin sunga thum phat na khun, asim ding phat na khun. Ahei ni le jin na. Ya chu akihil lou beh khat an mo sim ti ho ahe he. Amasanga ding hon an sim sim na chu an mo sim tabang. Ahivang a chu, kipa man ti me kati yo kapa sa ti tabang chu hi in. Hicha kona chu Chinkholam tah kahung kihet u hi in. Ahile abana Chinkholam tah kahung kihet jou hin. Nu Boinu hin, ama hin eitapet a mei, ka khosung uva ho, meithai sese ho ana loikhom jia, taokhomna ho, an ngol taokhomna ho hi ana nei jing ahin Nu Boinu hin na. Ahile, hiche hin, nikhat ni Chinkholam hi an kou tan, thusei dingin an kouvin keiho loinu chu, ipi ham an hun le di, ipi le chat le di, ka ga pang uvin. Hicha kona ka hung kihet uva, atamjo hi ama in a, ka nao A kona chu ama toh kahung kihetdoh jal uva chu Gouchingtup ana chen a hi, ama in a hi kei jong atamjo kana um ahin. Hiche ministry kihon masang a hi kum khat val set hi amaho, ama toh kei hung kivop masa kahi na. Boinu toh akihet vanga, kamo ti hen vanga chu aumkhom le asu, agil jouse hi chu, kei ana umkhom kahi na. Hiche chu hi sa. Gouchinkhup nati chu Gouchinkhup hilou, Gouchinkhup veng na, aveng jo na. Gouchinkhup veng kati chu. New Lamka langa hiche Saint Paul School kom hin tin. Ahile tua nao nasei chu, kum ijat vel hi ham? Kum ijat vel mi hi ham? Ama adam u, ahung kipatna chu le, neocha nalai, chapang cha nalai bou chu. Ahivanga keiho koma aum kahse chu hung nunga, ahung lendoh ta na. Hung lendoh ta chu. Kum 15 ho na, kum 14 ho ahi a pai chu. Ahile jua, Nu Chinkholam te nan seidan chu, adamna din katao naipouve ti chu, ataona jong hi a step, a step a aumsah dan u ham ipi ti ham? Kihelou chu sir hon hita chu sei da kasei a, in amahon a step ma abol ham ipi ti ham chu kei jong kahelou, amahon hita chu sei na. Ipi ti ham le, keihon toh hedamna ding katao nailou hi. Ipi jeh a na ham, insung mi jeh ham, ama veiset jeh ham, ipi ti ham ti hi kakon lai hi. Hiche nga chu kitao na, adamna ding katao naipouve ti chu hita chu sei lou bou chu. Hiche a, ipi jeh a ti chu ahin mudoh uvam, abana ipi hung ti ham? Abana amudoh jong chu um dehlou pi kasei banga chu, hiche phatna chu keiho chu, khuti ahile, anu le apa jong hitabanga, houin kai nomlou, ahiloule kani lei bol, ipi ham ahung hi jeh chu na, nao hin ajahdoh phat le, apoh kit jeh a na, lal ve hung dammo kit ji chu ama hin. Ahile kem, chapang kem ajaona hi, speaker ho hin, vangam nikho teng le nu le pa cha kikhen ding ti ho, thu ho seisei le kanao hi, anu le pa gel uva houin sunga chu boi kit ta na, aboi phatna chu in a hung tho. Hiti tabang chu ahi in, ahile, abana home crusade kakou uvin, home crusade kabol uvin, insung mi cheng cheng home crusade kabol uvin, nao hi adam tahtah thei poi na. Adam tahtah theina ding vang chu kagel gel ahile, sum le pai kinei jou henlang, hospital hoi diu a kipui henlang, alhu lang hi kivel a vang chun na. Hi chu akisasa na alhu hi a brain hi na. Hoilou chu, memory lou kiti ho na. A memory hat lou hi chu hi sa. Ahile, abana, Nu Chinkholam in jong, tao jou talou ahiloule, atao dam theilou ding phat na hitia chu asei dem, abana nao chu ipi hung ti? Nao hi ahung kipat dan a hi anu le pa hin aseina hi, thinglhang langa cheng u hin na. Ahung kipatna hin, ahung kichi in aha ho hi an gil tal tul in ahung kichi sa tenge ti chu. Ta pat a chu hung dammo ti chu. Ta chu lhu ji ji na. Khatvei vei le ta chu hung kichi ji a lhu ji a, achil pon kai ji tan chu. Ahile, ama bana chu na, hiche, Chinkholam ten nan taopi u, ipi a hung kipat na adamna dinga tao nailou natin home crusade ho nabol in. Abana nao chu tua damna lai ham ipi ti tam? Nao chu bai ta chu. Ite, home crusade nabol jou kum ijat jou a? Home crusade kabol jou kum ni, kum thum na. Kum li ho jou a thi chu sa. Achu athi a la, Chinkholam in imacha seilou ham? Ataona dinga, adamna dinga kitao nailou a ti. Kakikhen jou hitan tin na. Imacha ikhat talou. Achun le kanao jong chu, kakhulou, kakhubri dang peh ba, apinu koma amsahna va. Alhuhna hi mei na, mei akisuh hat ama, ama hi mei theilou mong mong hi ama hi ati va na. Ahi chu mei akeng a kilhodoh ding tin, akeng pa cha chu pa hon apuidoh va. Saheibung ni het di ba sir, ikhat, phai koma, Khoken sa ana Saheibung ho. Va ho chiang ho ya va ho thi hi chu. Hiche chu hile mi kakikhen jou peh u hita ana. CMFDA toh nakikhen jou lang peh u na. Kikhen jou lang peh u ta bou cha. Hello, kati chu, hiche CK Lot toh nakihet masang uva. Pat na boi hita, hiche pat na nataopi u ta. Ahile, GMFDI nahung kitho u na. A GMFDI chu aban in sei din tin. A GMFDI nahung kitho uva, hiche kah lang chu nataopi lou ham? Athi tokah a chu adamna dinga tao man lou ham ahiloule, abol theilou ding ipi jeh a chu adamna dinga tao lou ham? Silang pang chu kei jong kahe thei te he sir, i khat. Gospel for India um lai hi a nai chi hi. Ata si khat kulai hung um le, han nu jong chu ka la han nu chu keiho lai kem va jong chu khat vei ni vei hung jao man in na. Hiche chu hi e sir. Ahile, hiche jou a, CK Lord na, evangelist pi toh, iti dan a, hoiya pat na, nahung kisukha uva, iti dan a, nahung kivop kha u ham? Hiche jou a kasei bang chun hiche kanao dammo jeh a kahung kihet doh uva pat na hi kahung kivop thei jeng u na. Ahile, athusei alasa um chan ho chu ivet na hile jong Pathen mi ahi ti a kigel na. Ahile, Nu Boinu jong hi ahi kit ni na hile. Nu Boinu toh ama toh hitin kahung kikhat uvin, abana hin kahung kivop vop uva hile. Kei hi Gouchinkhup veng a um lai a pat na hi, kei hi kanao jeh a chu amu hoina hi atamjo kana um in, hiche chun home crusade hi jong le, ipi jong le hitin, chun lam tah hin kana che khom in. Hilai chun akah kah le, aloipa jong hi na, aloipa Thongsei jong hi, chuti hung kah le chun, chun kakiloi khom jiuvin, aloipa jong kah kah le thusei jong apang jin na. Hita chu kahung kivop vop uva, hita chu camp, kibukim lou camp hi na, kan bol uva, a first a hin, amasa hi kahet thei lou le, Nu Hoinu Dapkun hin, Jukham camp ana bol dan chu. Hia chu Jukham camp ana bol na hi, Chinkhulam hi speaker la kou, Boinu hi lasa kou le. Hiche chu amaho jong hung, ipi ham. Boinu jipa Evangelist Paongam hi, tua Chinkhulam ho toh hin, action team na, ana pangkhom ji dan hi chu. Ai, ja, hung kihou phat le cha chu, hung kingai lou na, ma u ho ti na, chi, ata, a Boinu, Nu Boinu jong chu mi Vaiphei lang ahi jeh a chu, Chinkhulam a jipa Vaiphei le, o, kiti na ta chu, kingai lou, kivop nan na, cha pat na chu. Ahile, a Boinu jong, ei jong, khosunga, pinu khat kahi hen le, abana houbung khat kahung hi hen le, hita chu, Boinu jal a chu kahung kivop toh kit u na. Ma kei chu Gouchinkhup veng a katamjo hi khom a, Chinkhulam tah hin kah kah le, home crusade ho kache ji hen na, in chu ka um, ei ti chu kahung um ana a chei chei na chu, kibukim lou camp hi kan sei doh na, kibukim lou ta, ipi ta mo, kati tu ten kahai e. Tuibong a keng ko, a keng alang ni na tuang a khat. Pahem ja. Ita. Kati tu ten kahai e. Keng ko kui ji pa ko. Ama khun na. Ama ho iti ba, khat Dapkun camp a toh kache na hi. Hung peng tha hi na chu. Ya chu aman jong. Apu na kin in tin aloi apai ho ama tabang a kibukim lou ho an gel kho chu cha chu an bol le. Game village a hon. Game khat vei kan bol uvin na. Kan bol uvin le, hiche lai a chu, kei jong, Nu Chinkhulam hi, hiche lai tabang a chu phatah a um a le chun, tu chun na hiti boi lou di hel la khat a sei di, kana, ipi ham, kana pachat na, kana kithang-etpi. Ajeh chu kibukim lou, abol dan, ei dan ho chu na. As, ahoi, ahoi hi. Ale, asil ji ta chu ma le. Ama speaker hi, aman chu ma gih ding mu jong chu. Gih lou va, hilai i khat houin sunga, kibukim lou ho jouse umna muna chu, kagih khom hen na, kagih khom hen. A upa jong camp director, kei jong camp director, aman pasal lang avetkol, ken numei lang kavetkol, hiti chun ka um u nei le. Hiche lai a jong hin, Egyptian first time kahi jeh a chu, khat khat ni ni mu lou hon imacha kigel lou chu sir. Ni ama hung hi phat na chu, ato a toi loi, abong a toi loi, touna hin kituai ta toi loi, am le chu na, ijong iti cha ijong chu amo na na na, ni thum jo na nung chu. Ta nung a che le nui ja na ma, ai bang a pe na chu na, iti cha dan ti dam na. Ami bo tung abong a hung toi ding. Aban le touna hung toi ding, aban le akhel a hung toi ding, cha nung chu na. Tija, ale chu bang chu kan boipi ho chu, ale Nu Chinkhulam in jong hoi ta chu an boipi jong. Nasatah a. Iha. Oh, Hiche hapta sung sese chu camp kabol uva, ka imut chim kha lou hi sir. Ai, bang ana Pathen thilbol kidan dan dan chu, ken Pathen a kon hi kati chu. Hichu jan khat, jan ni, jan khat toh imut chim lou le ban kibui dih dih jeh a na. Hapta nung tia imitlhi toh, imut chim lou toh, ahivang a Pathen jal a chu, kiti lou chu, kidan dan dan chu. Hia chu ken, oh, hitabang a kibukim lou ho, achatmo ho, ta kibuipi ahi, Pathen thahatna eipe hi tang ken kakilah na. Hiche chu ahi in. Ahile abana hin, camp a, ani veina hin, Vengnom Community Hall a khatvei kahin bol kit uvin na. Abana athum veina tua Chinkholam a chenna in mun khu na. Lai hun kahin bol uvin. Hichea kona chu meeting kahin nei uva. 2014 December 23 na hi kahin doh uva. Hichu cha chu passport ho jong kahung kihom u na. Ahile chairman, secretary, founder um ding jong hi, founder hi kakihou uvin ahile. Adih chana sei dinga chu, hichu, evangelist on le hin founder hi umsah nom lou thim tabang in asei in na. Adih chu founder um a le thil abui nom ding ti khat nama hin ana het ding dan keiho chun kihe lou na. Ahivang a founder ding chu One le Chinkholam dinga hi kakoi u, adang si chu Boinu secretary ta, kei treasurer kahi ta, chairman hi U Paothong, Pa Paothong hi apei ta in na. Ahile John, Molnom John na coordinator ama hi. Hita chu portfolio kahung kihou uva hi, na kahin toh pan u ahi in. Hiche hin, hiche keiho kakivop ngai, nom ati lai chu na, ai, thoubung hong kakipho nom jong min sa ta ei kipapi u na. Anom chu Pathen thu le la kasah ho jong na, anom thei chu album jong kahin bol kit nalai kit ta na. Anom ahivang a. 2023 na tim. 2014. Hiche chu 2023 na ti ba khat. 14 December 2014 na. 2014 December 23 na kahon doh chu ministry. Ahile ken nikhat na, nalim nin thot in nati, kalim kahin thot chu. Ipi jeh a kahin thot ham nahet doh am sir? Nahet thei a? Phat hoi lai, ti ding dan ham. Ha? Phat hoi lai, anop lai, Eden hon tobang a na um lai u ti ding dan ham. Hiche jong chu na chu jong le na, hiche chu ipi jeh a kahin thot ham tile, Chinkholam in hiche ministry hi achang a kihon na, achang a kihon, achang a burden dan a, ajou jou sei jeh a chu, approve dinga kahin thot chu. Ahile, ken hitin hin doh tho leng na. Nangin nan sei la masa nu Boinu jong asei tan na. Founder na kitiu hi, founder ti hi, founder ti sangin, nabon uva, nan thu doh khom chu nabon uva chu founder nahi tauvin na. Chairman, secretary, vice natiu ham, treasurer natiu ham, koi koi natiu ham, hijo le pha ding hin. Founder nan ti teng ule, ama hin phat hung che che teng le, a founder chu kei kahi tai, atin. Ahile tu hin, midang hon jong, YouTube comment la jong ahin ji teng ule, a founder nu chu la, a founder ti chu aphutdoh nu, na, ahin pandoh nu tina hin. A founder hi chu la, akibol le ama ka ministry, ka burden ati jong le, athu hi chu la, a burden chu la tina khat ahung um in, hiche ipi ti dan ham? Hiche, hilai chu kaseina chu sir jou a na, One Khullen in founder um ding ana dei poi katina chu, chulai chu chu. Ahivang aman adei tenten jeh a kana pe u chu. Aman adei tenten na. Adei mong mong jeh a chu kape u hi bou chu. Evangelist on le jong ani nom lou chu founder ama le thil apui nom in na. Um lou vin hiti hin chairman secretary ama chu le speaker hita chu la na. Am dan chu. A speaker ding mong mong hita, eiho chu hita kihop le chu chu hi ati a dei le aman founder ana tup ana dei. Ahi chu chu tua hitabang hung su ding ho hi ana i khat ja jong chu ana dei jong mai thei a na. Ahi pi chu tiang le. Kichai te. Kihon. Kho lou, aban ban in chal tin na. Nang hi iti dan a amaho in a itan na busa den, na chen den thei ham? Ka chen den theina chu na, alhung lha jong kahin, nungah khat na. Ji le cha nei a kiseimo jong khat kahi lou. Chule eijong Pathen natong dinga kipedoh ahi jeh chu, amun a chu atamjo a, mi, program ho ding, ipi ding um jongle, ijakai chu na kithei, ima jouse a tu hung kikhai a chu, amun a chu atamjo a kana um ahi. A in uva hi nang a ding mong ma room an peo ham ahilou le, lhung lai ta na lup jeng ham? Room na chu sir, lupna te room na, chu na chu. Ahile camp hoi pipi ho nan bol teng ule ama chu speaker hi tai na. Nang hi ipi a na pan ji ham? Sir, kei hi all and all kahi e, mi jouse na, hoi lang lang ipi lhai na te loi ipi ham ti, chule camp kanei teng ule, numei lang ho jong kavet kol ji na. Kati chu, thusei ho vel a chu na jao kha lou na. Eh, thusei vel a kei pang lou. Kei chu thusei a pang lou. Atong le, alhai le, ei le, a chu pang. Ahile tua, in jo nan sei chu, nangho, hoilai mun a, na kihoukhom nauva pat na, hiche phudoh ding, nan sei kingu ham? Tua evangelist, tua aumna in na, tu hile mi building hita chu la, hiche Langvei in ana kisapa chu na, hiche lai a, hiche i khat. Cheng hu, kei jong atamjo kana kon kon jing ahi bou ve, in sahna khu na. Hichu in sa ti chu, a building pen ham ahilou le, building masanga building pen hilou, building pen hilou. Lham, khat ipi ham, tin in akisah pa khu na. Cha hu Gouchingkhup veng, ma pen a, lai pen a ho gal bol, a gal bol chu jong, a la jouse a kikun jing na. Eh, Gouchingkhup veng a um e nati chu in bahar a na? In bahar a um. Oh, oh. Gouchingkhup ahile, in bahar a um. Hiche meeting nan nei uva chu koi koi ham, nang hi lekha lang he hi jongle chun thil hi na melchih tho ding ahin na. Koi koi na jao uva mi hiche meeting a chu? Hiche meeting a chu, tua kasei sese chu na, Evangelist Onle, Pa Paothong, John ko, Molnom pan, Boinu, kei Chinlam, keiho kahi. Hichan meeting na hung kipat dan u thu nan sei dan u hal khat na, na melchih dan hin sei teng o, ipi ti na hung kihoulim uva, koi in, hiche panmun hiche ti ho, koi in an pat na ti ho na. Ahile aman, chairman adei mong mo, founder adei mong mo nati chu, iti dan a sei ham, tia na meeting dan u hal khat hin sei tin. Hiche meeting kanei uva hi, kasei banga chun, jouva chu founder um ding pa hi na. Neo khat chu kapui jep mai vangin, ajo jo na chu Onle le Chinlam chu founder dinga na, kasei u le. Ading langa hi, Chinlam hin, Onle jo chu, advisor na, advisor, an koi a ama chu founder la. Koi, kipa na kihon imacha kasei lou ta chu, ka um jing u hi sa. Ama chun, ahung kiphu til a pat na chu, athu thu an kibol pan. Nangho khu le, aja cha se tu banga ita nom um ama khu le, ngaltun tu banga khu adei dei kibol na. Anom nom dan a bol nahon sei ngam deh lou. Hiche founder pin chu man ta chu sei phat na kihon jong imacha kasei lou na. Ahinla abul langa chu hiti behseh dinga chu kihon in kigel mong mong lou. Ajeh chu athusei alasa athilbol atohgon ho ahilou le, katohgon ho na, ijakai chu ama jong, ipi ham mi Pathen natong khat nam chu kon hiti lom lom a chu ase abol a ei khat dam chu kihon mong mong lou na. Chan ita chu kana um jing u hin. Ahile, houbung, ka jouva kasei banga, houbung a hi kikhopna ding ho na kan tum ta u. Ahile, houbung a hi, henge Pathen thu an sei ama speaker ahung hi ting le, isei banga chu, hai, hoi lang lang gam tin ama, kivahchoina ho, amdan chu kulanga amna, athilbol to ho, asei ji la ngainom ji ji dan chu. Hichu hin ban sei to, na het nalai ho khat le ni. Hichu ho chu ong. Kahet nalai ho chu ong. An jouva kasei banga chu ama hin, houin a thu an sei tenga hile, ama family thu na an pan ji. Kapa jong upa olden ahin, u changa kahiuvin, u changa Pathen na katang tu kei ve, ati le, ei, ha keiho chu ka ora ko cha no. Hitabanga, insunga, hitabanga, u changa hi va, u changa va Pathen na toh soh kei va. Apa jong upa olden ahi a le. Hiche insung chu inop a nop ding tam ti hi keiho lunggel na, ka thanop pi, kipapi u chu o. I thanom chu, ei insung jong hiti chun kium thei le ti, i thanom chu na. Hiti chu sei ji e le. Ma, khulanga Kol gam a Pathen na atoh a, Kol ho Hindu ho, ipi ipi abol chu sei ji chu na ngainom mama. Ahile. Pungkah ni, pungkah thum asei jong le hin asei lam, ani kihe ji lou chu athusei chu. Hichan gei chu a, akikhop seh le hin hitabang a insung family ho asei, asei, asei a, anatoh a thilbol ho asei, sei jing ji jeh chu. Hung chu ani kingainom, ani kingaisang na. Ani koi ka ani kihe lou jeh chu. Ahile tua, a in a um khat jong nahi na. Hiche, a thusei ho, houin sunga thusei ho, a insung thu asei dan ho hi, a insunga jong nadoh deh lou na hitia, sei sei chu adih ahi jeng e. Bible a kiti tobang, gospel truth tobang nana ngai jeng ham? Kana ngai jeng kei chu. Ahile, khonunga nan het toh ipi ti hung, adih hinam ipi ti na? Kum khat kum ni ahung hi jou a chu na. Asan ahi, avom ahi, akang ahi ta chu kan het tan na. Oh, aman asei a, hitabang a asei a. Hitabang a hi um ti chu, chu kan ol het het ni ti chu. Kisei vang a chu koi chun ba. Ei, akium vang a chu, amaho insung chanchin chu, one, two, three kimu het jou lou hin na. Ahinla, aman asei toh, aumdan toh, mi jouse toh kivet na kivet le, kum ni jou a kan het doh hi. Ipi ham nan het doh a chu, akikhetna chu? Akikhetna chu. First camp kabol uva hi. First camp kabol uva hi. Kakikhen u. Fail ve, kakikhen niu. Tuni kakikhen u le. Ajing banga hi, kakikhen niu a, in ho kihe chu, anung ho mi, ipi ham thil ba chu tampi um na. Van sop ding ahilou le, ahe theng ding, asuthang ho na, keima kisuthang ho, ijakai chu he ding um ta. Ahile kei hi insunga, in kahe, insung kahe. Ahile polanga chu apa hile, dang dang ho a ong ong chun aheu. Ahile apa hi na jun neo nam sit toh. Ati ipi pi asei aphun toh ahe toh akop toh kei kalungdong na. Dana. Ubo khat jong hija, Pathen natong khat hi a, achanun Pathen natoh na mun khat hi a. Keiho kathase nauva, keiho kidoh jongle, eitilkhou tah seh uva, aman hichan gei a hi. Aphun toh, ahe toh, asamse toh, akop bai dam. Kalungthim chu na, ana jing, kalungdong jing, kalungdong tho jing kei chu kidang kasa na. Ahile hichu hung hita. Abana, isei banga chu kan ve kit le. Pathen natong soh kei te dinga chu. A u alen pen, len. Na jang het ding kan hi a. Ahile aman tulai a, kani lei bol ipi ipi sei chu ana. Hi a chu. Lelen, het ding kan, na jang het ding kan jang hi nalai. Kani lei abol u. Amilai pa Kamboi ten abol u. Ahile chu jouse, hilang a chi sum hoa chu hilanga in mun lou mun kichoh a nung ta a um u chu ta hi na. Ahivanga aman hilanga kani lei bol ta. Patho a plenga pen a ai khat chu na jachat um val chu la. Chu kan hetna abana kan het phat na chu kei hi na. Ahipoi e. Anu chu i keiho Haokip ho hi a chu Heni kati na. Heni, achu, apa Khongsai hi ja chu kei. Heni ahipoi e, la lam hi khatvei peh sei in lang, nangin sei in lang. Houin a kakikhop teng ule, jo gu sei da hen lang, ama chu thu bou kisei le pha ding ahi, jo teng le min in hetdoh teng ule. Jachat um ding ahi ti, ani koma kasei. Asei sei lou vang kahe tapoi na. Ahinla khatvei hi kei hin kasei kit in. La lam koma, ahipoi e lam. Nangin la nasei le, Pathen na katong soh kei u changa nati in. Apa u Paul den, bang sin nasei in. Ahile tua, Alilin jong atahpi nia, na jong het ding ken khat hi ja. Kani lei abol in, Kamboi teni kani lei abol in. Ahile Mercy nanaonu la, lai jukham sava nataopi pi khat toh. Dan thenga jong ji neilou a kijam man in, hiche chu ipi ti ham na. Mi hetdoh le jachat um lou dam ta ho kahoupi le. Lai le, ibu neh ho jong hi, akham di chu la an ti le. Kei chu kalung ahang a. Bu neh chu iti kikham thei dam. Pathen in mihemte dam, Pathen te, mihemte damna dinga, hinna dinga min bu asem chu iti nakham dam. Ama bou ahelou, Pathen helou hon ju le sa a, aju a kihon uva adon aneh thu chu la, kati na. Ahita chu kakidon bon ha, cha pet na chu kei chu kalungthim chu, ka ta chu le, thil neocha chu ho jong ahung kikhat kit le na. Kalungthim mong mong chu lut talou. Ahivanga chu, katuti vanga chu, oh, ti ol ol in, kati kit na na, kalung chu nasatah a, kati kit na. Ti ol ol le jou phat le kisei sei te ma jong nan hedoh tin ta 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 hi. Kagel chu pha le sil le Pathen na cha khat ni a ministry khat kibol a ta chu. Kana gel le na. Cha pet na chu kalung lut talou hi. Tua, A u teni, kani lei bol na, het di kani vang kani lei bol na tin. Anaonu chu ipi ti nati, in chu ana sei chu, akichen jing. Anaonu chu hile, tua hi, a in a na. Jukham sava, jungol vei khat, atao pipi. Ama ta chun anao chu kijam hen na, kingai hen na kijam. Ahile, hiche ama insung hital. Apa chu upa ordain ta ba ham? Ama na sei ja chu upa ordain hi, ken a ta ta yang ka do, yang ka do di lo i min. Houin a ka pa upa ordain hin hiti khati ati le ein adang ipi ti sei sei ngai ding a, ahi da chu kikoi jing na, do ang ka do di lo. Ahivang, in chu anan sei hiche program kichai nia, ni in theva pat a chu, na jong na datmo, na upa ordain khat ding a. Nge, sia pen a chu ka lungdong e. Ka tina chu tua, ve tong a, anu hi Haokip hoi na tin, nang Haokip hoi hi jal a he ni na tin. Na gangpa chu na do mo ham, ahilou le, na kikang se ham ipi ti ham? Sir, chu ipi me, achanun, pai ta min la, amin ta phu ngam se la sei le chu ni yang chu. Ata hi nan te ta chu kigel hi ai vang, heta um phat na chu keng chu ka lungdong ai vang, ka do di lo chu sir. Ka do nom lo. Tua nan sei dan hin na, ipi ham, nu CK Lot hi, anu le pa ma koma um ham, ama nu le pa koma um ham? Anu le pa yang hi na, chomkhat jou a chu lai in ama ang hung chen doh phat na hi, tua chen na va hu. Hiche a in mai gate koma hun na, in khat na sa min ba chun anu te pa te ho yang, a u Lin Pen te ho yang, school chapang lekha sim ho, a um pi anu le pa ba chun a pen, a pan sa ve. Tavang hi akichon doh u tam pi ti ham vang ka he poi. Ti ho um lai a chu va chu um hi. Athusei ho na ngai na panin na, kei jong sepai ka hin, sepai sunga na sei ho jong ken halkhat hilchetna ka hin nei tan hiche kei ka hin hilchetna na, awa ti ho ipi pi ho khu, kei a na ngai masanga nangin na tahsan dan ipi pi a sei kha na het na lai ho hin vel sei ti mo ngai nom um e. Sepai sunga um lai va, interview jong tou lou hela service amu thu asei jin na. Ipi ham, officer ka hi thei lou dan na. I pot toh ding jong le, ka pek choi ding i ding, ka hi mo se su di atin tin na. Ka nui nui ding jiu na. Ai ho chun No, chan na. Ha? No, chan na. Chan na hi ha nui ja jong um chu la na, officer ahi thei lou dan ho sei dan chu ka ti na. Ka hi mo se su, ale, na memsap i tiu le na, am dan chu, hun khat a i ka pot ding a chang le, gari a na, i van hen khai la u, i van in pot piu a ti, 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 ti. Hoilai, o hospital ti ba ta, hoilai bu na chu mi line queue a ki go le ya. Military hospital na, army hospital. Ai chu, kei mu phan, line a ki go, ama sa pe ai in ko, madam, madam i ti na. Ai ti chu ni ko ve kei ka masa pi ne ti yang a se ya na. Ai chu sei ho chu i ga le, chu la, officer ka hi thei lou dan, dan chu ka hi mo se su di, di na ti le ki ngai nom ke ji na, um chan ho sei ji le, ki le lam sei chu, nom hi bou chu. Ata nang in na ho, ba yo si nan sei lou pha na pu, ki ti. Za nang dan in cha pa ta, ka ya cha mo mo ye chi ka za do, nang nan ho mi a kan na ngai do, mo, ki ho chun la, ata ham tin kan ni kan ni, hiti be mi ham mo ka tin sa, kan mi cha mo mo, ka za cha mo mo ni sa. Ken kan bol masa chu nan het doh nai lou ham? Ai ya, ki het ham. Kinung tha ta lou, kinung ho kha ta lou, ti da la pa na na. 2018 a pa na ki da la, ki het ta lou chu. Adang la, hiti officer an hi thei lou lai a, na. A income ho khu ipi ti asei ji am? A income ho jong chu, ka lo sanga tam jo jingkah nilhah a ka mu ahi ti chu, ipi jeh a mu ham ti le, asei dan a, ama sei dan na. Welfare ipi ti ham ta le, battalion, Army Wife Welfare Association, AWWA. Hiche khat, battalion a ho hung ji uva ka hil ji le, 4000, 5000 jingkah khat na jong, abang le 10000 chang jong ka mu ti na. Hiti chu jingkah nilhah ho ahile, a income chu alo sanga tamjo a ho asei jin le. Ahile hichu jouse chu jat na lo sanga chu jat sum mu a, service ahin dalha ngap chat na, hilai a Pathen natong a hung iti le chun, nang ni jong le chun, nahet lou a le, natahsan ding, kipa hi me nati le to sir. Ahi mong mong a, ahelou ho dinga na. Ahelou ho dinga chu, ihon kihelou jeh chu, kigel chu le na. Oh, hitabang a min, hilanga ka gam mite, ka jat, ka nam, lhagao mangthai ding hijat um lah a na, kei hilanga ka um sang hilang ka gam a ching ka ting, open tah in na, thanom tah in, ahilou le, ipi ham, free tah in, Pathen natoh nge tia ka hung toh ahi ati jeh chu. Tua chu hi Pathen natoh kiti chu la. Hichan a, pachat kithang pi na, kithanom chu la. Adang hitia chu, ipi ham, boina chom chom ho asei kha lou ham sepai sunga? Asap ahina bou asei ham? Asap ahina bou jong, siang chu hi a chong le thil dang khat jong. Khatvei hi ipi ti ham, aman tua kol ho na, hi Christian a, alah lut jeh a na, Christian, ipi ham lunghang uva ahung bulu thu ho jong asei chu. Mi 50 hung kon in ka in a, ai, ati chu ipi ipi sei tam na, so thei ta vala. Iya, kikhen phat na, iya, kigel lou phat na, chu imacha kigel ta lou chu sa. Iya, chu ka hei, i um ta tua hin. Ka gel gel le, i evangelist piu hi, Esan ten, ipi ti sei ham, manglan da, dolan sa ba tiu ham ta. Alunggel a khu hitibang, hitobang ana hi leng, hitobang ana hi leng, tia chu, duthusam tobang a gel ho khu, atah tah tobang a seidoh thei ji na, ti khat na chu. Chiang le ama hi na, ama hi na khat hi, amu kha lou. Het jong het kha lou. Ahivang a chu, alunggel a hichi ti kisei, hichi ti kibol a nang le. Tia agel a sei na tah tah amu tabang, atah tah aga het tabang a seidoh thei chu kidang chu me. Hichu khu nana ot chat kei ham? Ahi lou va. Alou thei lou na. Thusei thei kilou, kasei ta chu la, thusei thim ho. Ape pe na, tam thu chang khat le le jong, tah tah hin seidoh ho, pho cha thusei thim ho, kei mi lah kadindoh le thu kasei thei lou. Katou mun a kasei le, tam mipi kasei lou, kadindoh phat le, sei ding pen kahet ji lou. Thusei kathip lou dan chu, chu ya, mi mo chu dindoh le. Hoilang lang sei le kingainom na. Mit la lou tenga kive kingai jia na kingainom hi chu sa. Ata bou hi thil tabang wan bol a le bou hi ti bep siu ham tia hung kikhat thu hi. Ale hichi, nahung kikhen masang uva da, nahung kikhen dan u, nahung kiset dan u chu all in sei tin da. Hichi nahung kitho khom lai uva, na vale le lai uva. Nangin iti ham khat na, iti dol ham khat na, athusei vang chu, ti vel lai ta, ipi ta, aboi, hichi vang hi, hichi lom lom vang hi, ti vel a nana gel um tho vam? Um tho chu sa, ipi um da e kiti da ham na. Ipi chet ham hin seo. Ipi ti sei da. Thil khat i bol a, ahilou le, iti khat na ama lungdei khat na thil i bol chu na. Asi o hi, ti le pha ding ti ho tabang chu. Bang kasei bang a chu, kikhen nau so ni, kakikhen lou a pa na, ima, kagel lou ja hi, thu le la ho hi, kapai, kachin jou lou ta to, kan het lou. Chule ama, ajou ana asei ho na, tua hi le, kagel gel in tin le, ta hi kabol bol le, kei, imacha kahe gam ta he sa. Nahung kitho hoi lai tauvin ipi pi nana bol kha vam? Kahung kitho hoi lai tauva chu kasei banga chu, ei, houbung a kikhopna ding kathum jiuva, kakikhop jiuva, na, nom a, nom asa kasah u ahi. Tah le, camp kan bol chung thu hi hin sei nge na. Camp kahin bol u chu, ta ministry kan hon doh jou camp kan bol uva hi, thing thing sei lang, nu boi nu, anung sang lang na, anu te lang kai chi si hin, ne le cha hi ta ta. Sa kai amahon in pu to piu sponsor in bol u. Sponsor in bol kiu hi lou va. A insung mi, anupa va ka, Ko vang hung jing uva, bu le me i hung honpi u. Akai hung honpi jong kihou chat lou na. Amahon me jouse hung pi u. Hitabang a chu ni vei, ka het kei lou le ni vei, camp thum vei tabang ei sponsor. Hicha chu, camp a chu ipi ham, sum muna di koma jong na bol u ham ahilou le, naho le naho min ahin het theina dinga na bol u ham, ipi ham na, Camp ka bol, camp ka bol dan u chu na, sir. Camp ka bol u chu le, disable ho, tibu kibu ho, huhhingna thu seipeh a na, Pathen thu a tilkhou ding, thu le la a tilkhou ding a chu camp ho chu kigong ji ahi, khuti a min in hetna diu, min thil in pehna diu ti vang chu ahipoi, kikhop tai uvin na, anop lai chu, ho chu koima chan kigel lou ma bou chu, disable ho chu, ami hinau kingaisih u na, ami hinau chu, alungthim se tahtah jong um, disable hi vang a chu, igel dan a chu, ai, mo hin Pathen ahet diu, Pathen a ikhat diu ti hi naisai lou hi na, sir. Akhumu lou ho sese, alungthim se cheh kit hi na. Hia chu, amaho Pathen thu le la ho seipeh ding, hetsah ding, Pathen a lungmonsah ding ti chu, keiho tup ahi na. Hitia chu, camp hi ijat vei tobang dan a bol khau ham? Camp hi ka kivop sung sese uva camp ka bol u hi ana tam thou chu, ana tam thou chu sir. Vel tam thou e ka bol tou hi na. Tam thou chu. Ahile naho na chepi dan khat hi, ipi ham, GMFDI ti chu, hitia tibukim lou ho, ipi ipi ho, kep di hilouvin, Pathen thuseina lang ho bou chu na bol, na chepiu hi. Pathen thusei lang ho, apen thah sah, tua, disable ho Pathen a, apen thah sah thei na, tua le Pathen thu le la alungmonna thei ding u na, akingaisitna lou ding u, Pathen ahet uva, Pathen a kona, amaho jong, chan gei ma, chula kingaisi chu mi, achi thei lou khat chu kei ta Pathen hin tabang a, itibukim lou a, eisem ham ta kingaisi a, akithat kigo, kikhaili kigo ti ho bang vel jong um thei hijeh chun na sir. Chu chu Pathen thu le la a, nasatah a, pen thah sah a, Pathen thu le la a, lungmonsah ding ti chu keiho target chu ana hi in na. Kati form ti lai uva, lunggel chu chu ana hi. Tua nan sei le, ka neo lai thim a, Pakai ka hinkho hi ti la khu na. Asa chu koi chet ham ka he tapon. Thingboi. Pakai ka hinkho hi. Nunga Thingboi na. Nunga Thingboi na. Hicha kana pon at pen, ka hung khan le to, kilhon a kana pon at pi ta chu. Ka khang adong vangin, khang dong lou ka bang e, ti khu na. Ipi, abana, ipi ta khatvei toh nei khan, nei pen thah sah kit le chun, nana tung nge, ti vel a hita la kisa ho jong khu. Gel le hin, na. Iti dol ham khat in lhaset set jong um in na. Ahile, hoilai ipi ti dan a na. Na hung kiboi khau ham? Armageddon chu hoiya hung kipan ham? Armageddon hung kipan na hi na, sir. Sei jong le, nuijat jong um, jachat jong um in na. Ahi jong le la, sei lou thei hi pon. Ahi mi ma ka hung kiboi uva pat na tuni chan gei a hi, keiho hin, thilse ka sei nau jong, na ja kha lou mei thei hi na, sir. Che hin, amaho hin, ajou, Chinkholam in ajou a nala thu asei a, keiho jong hi, ipi ham, ama in sum neh gu a ei ngo, sum ka neh gu jiu ka phat lou jiu va ei nodoh dan un akisei in, hi nai sai lou hi sir. Keiho jong aphat lou in ajouse ka kihe pha va, keiho jong kihouto lou, khat chan a ka kihouto lou. Kei le Boinu jing jong khosung khat, houbung khat ka hi van vang a, kihouto na ima tam lou. Camera i cheh uva ka ngah u hin ahivang a aman ajou a nala sei in. Boinu in chu ho lou hi atilsetna apui lou ahi tin asei in. Sum aneh gu jeh uva, ka nodoh ahi tin. Ama nodoh dan in akisei in. Chang chu hi nai sai lou. Nuijat um momo. Keiho jong, ipi ham, athilbol, ka thilbol kana toh, abul langa toh, hung, ita hung lang, hung lang. Abul langa chu hoiya hoi chu sir. Ti pa na sei tina. Abul langa ka kivaito chu hoiya hoi. Sum hi nang ipi jong le, Boinu secretary nun, maintain hoi tah a bol na. Kisuhsel. Ahivang a chu. Ajo a sei, i sei bang ma chu. River Chinkhulen, Chinkhulen ni ti ki. Amin na um kan ni, Chinkhulen na um han to na na se ne ve. Nal mo mo ka sa e min ja. Ama ne kihet lou vang a kiho hen na. Tua jong hi as le lungset na um e, tabang a ti hi kigel na lai jo sa, ama lungthim set na kiho ja, ja na hi lou po po ei mo vang va hi. Nang treasurer khat nahi na dol in, hiche na hung kiboi masang uvin na. Na koma sum ijat tobang ana um ji am? Sir, ka koma sum hi, ka sei, ka koma sum a um jat ni, atam a um kha poi na. Ka kikhopna dung uva, 1000, 2000, 100, 200, eipe ho, kana kol ahin. Ahinla last pen a um chu 10000 ham khat ni a um in. Hiche chu tua Mizoram blind band ho ka kou ding phat hin amaho bahara ding in na ka thot nu ding. Hiche chu hi jing e. Ale jio a pen a chu kem, ipi tam, concert ho kan bol uva ka sum mu pau chu hile ka sei, Nu Boinu hin a he pha tapoi na. Nu Boinu hin vang hin phatah in maintain hin bol uvin ti chu aman asei in. Hinla hiche chu ama gel tabang ama sei tabang sing ti ho ka hi tapouvin na. Hiche chu Chinkholam le Thanglinsei, Thanglinsei hi member mei mei hin ahivang a, Chinkholam in pura secretary type dan a an man na. Keiho concert sung sisa hin. Concert a pat a hung, concert a pat a Thanglinsei hung jao kha pan am, ahilou le na kiphu til uva pat a hung jao tam? Concert masang a hi hung jao, ka kiphu lai uva Thanglinsei jao nai sai lou na. Ahung jao jou, chomkhat jou a hi ti concert ho hung kipan hi bou chu. Thanglinsei hi tua, amasa Nu Chinkholon in athusei na khat a jong na sei in, abora na, abora bom na. El abora bom kati, alu bora chan gei a, kichopi ti khat a sei to hile. Hiche tua concert nan bol khu na tu masang in Nu Boinu jong na sei kha in. Hiche a pat a sum negua hung kihong ham, sum ijat lom lom ana lut na, sum hi ipi ti dan a na hung kimancha uva, na sum mu ho ipi ti na hin kikoi tum uva, ipi ti dan a na hung boi khau ham? Hiche concert chungchang hin sei temo. Hiche concert masang chu hin nu lah kit lang na, sir. Hiti hi, ka sei bang a chu houbung ho ka kikhop uva min kipana jal a, 100, 200, 1000, 2000 houbung ten in pi ho na. Ita a Boinu hin income expend kau to bahara ho, imama ho chu an ka jin. Hijat na me te man hoi ta a maintain hin na. Ahile, envelope ma hung kipe hi ijat ham khat jong hi Chinkholam in, aman akila ana lut lou jong um ahi tampi o. Hiche chu hi ta ama gel a chu sum jouse chu kei kot na lut hen lang kei jouse ti hu ani hi di dan. Hiche chu society khat a dinga thei lou hi na. Hiche chu adeh a le tua a private na abol tabang hu ani hi di dan hi na. Cha kon sum ai lou be dan a kisei ham kita. Sum le pai a hung a ka ja cha na, sei jong ka sei pei he jong le la sei lou thei lou a, kan ban sei sei jong ahi na, sir. Ale cha hi concert na pan a hi, concert ka hung bol di uva jong hi, portfolio ka kihom uve na. Portfolio ka kihom u hi, Nu Boinu hi, music langa ama mopohna. Transport langa hi, Nu Chinkholam ahi na. Kei chu all and all ka hi tai na. Ale, Thanglinsei ho chu le langkhat na chu, hung jao til til ahi nalai chu na, member mei mei hi nalai chu. Ama, ahivang a Chinkholam in secretary type mong mong a, full secretary type ma bangin, Boinu hi ima lou khen in abolna ho chu, aneo khat khat ti chu na hung um toh pe tan ka he in ahivang ka sei doh lou na, ka sei thei lou. Hichu na hung um in ahile concert ho kan bol uvin ahile sum hi um chu la concert na kibol nilhah le chun mi box box kido ahi jeh chun nilhah le ka tung teng u le, room sung langa hi kei toh Chinkholam le Thanglinsei in sum hi ka sim diu chu. Ahi chu 10, 20, 50, 100, 200, 500 na. Hichu mi hung toh ha chu kan sim diu. Ka sim jou teng u le hin, 10 note ijat ham, 20 note na ijat ham, ahi ta ha bi be hin ka jih lha jih. Chu Thanglinsei in ajih lha jih a na. Khat le ka katup ji uva, almirah sunga ka koi uva, chabi Chinkholam in achoi na. Hichu hi. Ale nang a treasurer nahi chu ipi ka nai tam? Ai, hichu chu la. Chu them them chu neo. Ei chu chu la neo cha cha, neo cha cha hung kive hung kikhoh lai banga chu, lunglen tah, lungning tah kan vet to, kan vet to a, kan nga to, kan nga to, achaina upai umlou phat na. Bye bye, kati chu chu chu. Tua, la kisei tobanga, ipi kisei hen kibol jongle, na minsetna pi hi kisel jou lou, jou talou. Na kihil hil hen lang, na kipho pho hen lang. Na kisem sem jongle, sem sem le gajong ma le, ti ho hung hi din. Ahile hiche hi na, hiche concert na, nang gel dan a sum ijat tobang nahin mu uva, ipi ti dan a, na sum thu a nahung kiboi khau ham? Sum hi, sir, na. Sum mong mong a kiboi jong behseh in jong kei chun kana he hih in na. Kei het dan a chu secretary nu bol a kibol talou na. Ahile, alut ding banga lut talou, ahi dinga hung lut talou chu, sir nang hi jong le chun, chu chu, no, na nop lou ti chu, na, nom hi. Hina khat, hina khat inei ahile, hina khat chu, na hina khat portfolio na tu a, nei khat lou a le, na jong na nop lou ti chu, na. Hiche tobang chu hi chun le, hiche concert kabol sung uva hin, drum set khat kavei se ve na. Kavei se ve, kavei vang u ta. Hiche chu kasuse uva le, keihon kavei u ahi jeh chu kasempi teitei ngai chu la na. Kasempi teitei ngai chu. Hiva chu sum umlou phat na hin nu boi nu hin. Kati chu khu kasei u la kahei le le, kima la na hin. Boljol phat masang ho hi a. Chulou phai. Chulou phai, chulou phai. Chulou phai a haosapa in a. Haosapa in a kahe. Chubang chu kahe, kahe jong athu chu ni tin sei ding. Hicha chu 20,000 eipe ding u um chu. Boinu hin agala a na. Agala a jong chu message a hi chin khulam athot ne o. Hiche lai a 20,000 chu kagala in, 25,000 hi drum set te kape in, 5,000 hi Lilim cameraman kape, ta hi message athot ni chu. Kahe sa na, kahe lou ka ne ta jo ana la sin chu, chang chu. Chi chu hi. Ahile, boinun hoilai chu, 20,000 gala doh a hoilai chu siki ani am na. Hoilai chu 100 ani am, cheng 10 ani am. 20 la chu 15 pe doh le, so, 15 chu drum set na pe doh ta. 5,000 chu cameraman na pe le, boinun hoi che ani am. Boinu kitah dan dan chu ama mi pha chi hilou chu. Secretary kei, ama secretary kei treasurer kei a, boinu khatvei beh na thao sun ne ding 100 200 ta ipi jong le. La nai sai lou chu boinu chu. La nai sai lou. Ho, iho, i, chi ho them them a mi, i sum, i man na diu, alut na ding, hibang, i tam lai chu angai hi, ken ka kithun nai, ati jia na, no. La ngai lou chu. Jong la boinu kiti chu amaho mati hi poi kati ngam na pin chu. Boinu chu mi pha ham, mi se ham. Asan ham, avom ham, a-eng ham ti chu. Ka houbung sungin kihe na. Khumin kihe. Abana gambih min ahe. Abana convention gei a. Chan gei a boinu ti tabang mi ham kihe soh kei hin. Ahile. Ama hi khosunga jong nute secretary ana po na. Abana jong gambih a jong women secretary ana po. Boinu kitup dan chu. Min het soh kei hi. Amahon. Boinu secretary hi jou ka adalhah jou a pat na. A file book chu, ei, ha kichepna changa nei ba. Ahung jouse, a in a che jouse koma ho ba ta. Boinu hita hi overhand dai ting ati ba, be sa, aji po lou to, akat lou to, ipi bol lou tam. Chu chu kan het mi, mi khat nin seipeh a ka het phat na jong. Boinu koma, ka kul in tin, Korea lai na. Boinu, na file book chu o, xerox ni bol nang ni koi le chun phat ding a. Kati le, ipi ti ham o he o tin tin. Na, hiti ti hin asei ve kati na. Ti ding chu kihe le na, ni kibol le phat dia na he o. Ei, manga ko lo phat tu, Pathen um hi a lo pha la thu ding kiphong tho, tho na ve ta ti boinu na. Ei, to pan na. Boinu. Na sei dan hi, hiche CK Lord hin, sum jouse akhoi nom na, midang akhoisah nom lou ti dan ham? Ei, ei, chu hi jeng talou dong, sir. Ale, panna nei nailou, hiche lai phat na panna nei nailou, Thanglen sei chu, ichan a power ape ham, a founder nu na, a founder a kiti ta jeh chu, ama chun, Thangliansei in sum jouse a ji doh, a diary a ji doh, a secretary file chu mang ta lou na. Mang lou. Ama diary book a ji. Na het dan in, itiham khat a, nangho a committee member ho, a panmun nei ho hetsa lou a, sum a dei dei a kija, a kimanchah na ti ho um tho vang. A um lou le, a um lou le chun sir na. Sum chu jat kimu chu iti a um poi kiti jeng thei dam na. Ma, sum jouse kichai ta mai lou le tua hi, jani la dunga hung viral ka vel a khut jouse a hin sana jungbu 24 karat a tiu ham mi piam pa dim tha jeng tan na. Ami a khu va tua kikhom ho cheng cheng a min soma khat le piu, pi pi piu le pi sum chu kiva tong ma tua chu na. Hou ding mo mo ta chu me. I khat chu le, Chinkholam in a jou a seina, kana mudoh in. Tui la a concert ka bol ni va, founder nu hung ding doh hano ti le, Boinu a ding doh e. A jou na sei tu ti ni la tu, Boinu le Thangliansei conduct chu. Ahivang introduction bol chu Boinu hi chun na. Pe ila ama a ko va Boinu ding doh na sai lo. A jou na sei chu. Thangliansei tu in i chana kinai u ham? Nang na um lai chana. Thangliansei le Chinkholam o. Amani kinai ti chu le um chu la mi Chinkholam in. He Pu John, na ta chunga kingai le la a bil hi ta hoi jia. As ka Pu John bil hi pai le nom chu ga jia nang. Thangliansei chu ham. Chu bang chu ja sa mi sei da ta. He, sei to chu ho khun la, mipi te he dinga kisei nom chu. Ai, ai chu, ai chu ho chu hi a. Ta le. Nungah khat in message an thot na, ahilou message a phone a kihou na Chinkholam hin a phone hi. An la pi jia. A lunghang ji dan chu. Lunghang ji. Kau se he ti ji ham. Thangliansei message thot thot chu kau se hi jeng ham. Chule na sir, i sei vang la le khat jong hin sei kit nge. Sum ka sim khom lai va hin na. Concert lai sum ka sim mo ni la si, i khat concert ka chi ni dan jan ni le sum ka sim khom u hi. Sum lulu ta kisim chu, ipi kisei hana, ipi ti ham ki hin ka he, ka ja lou na kihou nan chu. Ka ja lou hin tin sum lulu ta kisim chu. Thangliansei hung ding da cha bil lo ma. Chinkholam man sia chu. Bu ke ka ti ja na. Ipi ja tu nang ni hin. Na kina ni nu pa na, na kina nam na cha an cha lom ka ti tu. Ipi na kisei a nam ta hi. Ka tin le. Hi, cha na ni tin na. Ta tu ki hin ta ka se. Si ta hi um pi ba le vang. Nau ti ho dang dang hon in leo ka nang le ja cha nang le na. I ho chu le a kihethem a sunga tong pom i pom i bin i kihethem na mau jong le. Dang hon an het ding vang ja cha nong ne tu ka ne kina an hi tin kina ni ne nu pa na kina ni ne. Ka pho chu. Ka pho a cha tu sum ka sim. Na ka sim cha ya. A le hi chi yo a yang hi khat ve hi blind band ho khat, dam chi no mo ven na. Dam ka chi ke tam tu. Dam ka chi va hi le, dam a yang chu ipi ti hung vai ta he, vai he, Chinkholam to vai he, Thangliansei to bana, a kum lo ha to chi ta, a le, Albert an pui pau chu sama ko be, a ke chu ta, a kom vai ta ka din le. Ipi kisei kit han tam ki he lo. Thangliansei la phone tur se na ni chu. Thangliansei ama phone am ai lo le, Chinkholam in Thangliansei phone. Thangliansei in a phone chu na tur se na nei chu, o, pi kisei na kin han ham pi ham chu in kija ta lo na. Kei ka din le le chu kam, chu Chinkholam to kina na. Chinkholam to kina dan chu. Pi kiphun han ham pi kisei han ham le kihe ta lo na. Kei kia chu hung um kit ta. A le cha hi kei ang hi ka ja ta be sen te thi cha na ka phat sa te na ka pot do ta na. A le jo hai ka hung tau su in lang ka hung kile vin ti nei le. Thangliansei hin ka sam ka kiche no me ti a hi. Keiho chu, ta, naya, Hebron veng nga ho, ka hung kinga uva na. Thangliansei hin a sam a kiche lut ta chu, kulang a kei hin Chinkholam koma ka sei ta chu. Ahi poi e, ipi ti le. Amu khu mu lo ho jong ni, amu ka pi, pi jang khat le ni um a. Chule ahin pui pau, Albert a khu mu hi a. Ipi nung kisei nai ta chu kina ji ni hen. Nu pa na ni kina ji ti. Loi te hon hi, hi hon na le. Cha no mo, mo nge tai. Ka lunghang nge ta chu ching lam ka ho si na. Ipi mo mo na kisei jon tai ka lunghang nge ti ne le. Pasal hi la ki um pi a. Koima ma cha sei lo ba. Nang in nan ti ne. Pasal hi jan nom pi a koima ni ma cha sei lo na. Kei ti ke na pi ni cha. Is na. He nunga, he nunga na ti kin ka sei lo le. Nang chu ka sanga ta he nang, ka sanga ta pang kha ni chun, pi sei lo lo di sei le chun, na sei le vang ka oi thei na. Ai la. He nunga, he nunga ni tia, a hoi lo min ei mu si diu, min in ti ba ti mu. A hoi lo ja ka sei hin ja ti, ja ta ti ni ham ta. Ka lunghang na ta ka kina an. Ei banga kei chun, ti kina jang de, ka sei banga chu. Ka lha si ta a nu a bo ha kei ka hi kit lo na. Ka to ding ka to ta ka. A ho si pin jang kei. Ai le khat ve jang hi ipi an sei kit tam. Ka nu in ban o sanga ei ho lo na ni ka dei ve in ho ve an ti a in hung lunghang in ti. Ka ti nang lin jo na hei kei lin jo ka him na. Na sanga chapang khat hing ka ting. Ka sanga hen khat chu ka nu nu ma ka pua ka hil ka sei lo vang. Nei nu sia tin ka la thei de na. He nunga, he nunga nei tia. Na nu nu ma nei so tu so tu so nei tho a. Ipi ham chu ba chu kei ni ta chu nen ho ka ti chu ka ti na ta ki na. Ei ti ta ma na chu me he. Sepai kama a sap a hi thei lo dan khu nang chunga an so jeng tam. Nang chu a so tu banga na lhai le le na. He nunga, he nunga, tia nu nu ma ei su sol, ei tu sol lai banga kin kan ho, kan ho si na kan ni khat ne. Kan nun ban o sanga ban ei ho lo nang ei ho ye. Na nu na ho lo kin ka ho chu la. Hiche lai phat na chu na. Hiche lai phat na chu, khat, hiche lai phat na chu Thanglinsei chu hoiya na um ji ham? Hiche lai a chu Thanglinsei hi um nai lo pi chu. Hilou ka ti chu hoiya geh ji ham ka ti na. Thanglinsei o. Hiche lai a chu, hiche lang i khat ru, in tom lang ho ka jop mu hi a na, sum ka mu them them ho chu kem ka bol ting ho da gi na diu, a to na diu, a bui ja in jong ho nu lang ka na jop lha u na. Tua le ama lang veranda jong ka na sem u sum them them ka mu ho va hi na. Min kipana jal a cheng khat cheng ni in pi khom ho hi ta hi ka na bol u. A bana Thanglinsei chu cha chu a lupna hi i khat pasal ho lupna langa, in kijop lha langa chu lum ji na chu. Hi jang le om chu la. Hi jang le om chu jang pha le ya lum ji om ki a ji lo chu. Ale hiti chun, nang, nana kithukhom lai uvin la, nahin dalha masangin. Hiche tua nasei teni khu na. Ahin dan, aumchan dan u, mi la nangin navet lel, namit na sal tenga navet. Hiche vang chu hitapoi tia nagel na ho na, ipi pi na um kham? Sir, hiti hi khatvei hi kem kabol nauva hin na. Naote titing kiti hi Burma lang ho hin na, aneo laiya gam a chena uva bomb in ana se kha akeng ana to na. Hiche hi kem kabol chung uva hin boinu hin ECT a kai hi jeh chu, boi nang jong nahung teitei ding ahi ti hin ahin ti min ahung in na. Ahung in kem kanei tauve. Ahile, hiche titing jong chu jonna dinga hi atunu. Titing dinga chu jon ta, Thanglinsei kati chu, kihon jonna kati u hi o. Ahi chu, hiche titing dinga jong chu Thanglinsei hi apu hi chu o. Atunu Maokot te kahiu chu kihon na. Thanglinsei u keiho insung mi Maokot te kahiu chu o. Ahile, hitia hi akimuto louna hi ana sot ta, Langol ana um laiya hi, akeng hi ta, pute ho, pate hon ana chimpiu hi chu na, ana tupiu sung ho, mama ana pudoh uva ana tupiu chu. Hiva ana umkhom u chu, akimuto louna hi asot phat na hi. Ahile titing jong hi, hiche kem a hung ta, ahile Thanglinsei jong um ta na. Hitia hi le, titing jong hin, tu kahet kha toh kilou ne, ta hi ana i khat na. Ahile Thanglinsei jong hin, chu kahet kha toh kilou ve, kiti hen ta hi ni kivet lou na. A Thanglinsei hin, video ana kap kap le chun, Chinkholam, Chinkholam hin, ana melchih kei chu hi di ya na. I hon khe pha lou. Chinkholam ana melchih kei. Hai chu ahung, ana ginmo na. Ipi ham video na kap tang le, ti ting um na lang lang a chun na kap me ta ho na sei chu, ana phu ana ki khat man dan chu. Ale cha hi keiho langa ka tou doh a le. Ti hi ana kou va Chinkholam hin. Akeng hi ana ho doh sa na. Lim ana kap chu, ana kap sa chu ti ting hi. Oh, ale kei hin bu ho, ane, ba mai sa pha na hi. Boinu ni ho, i hon jong bu ne thei ta lou di ho mo di. Hi nge ba i hon jong kine doh tau di, i nau ti ting ka kou nge ta hi. Ka ga chi le, i thil chu lhase ta hi ni kap na. Ta hi ni kap min. Oi, ko ni pi si ham, ipi ti ni ham. Si tam ka ti ta. A sei ko le, a lhase vala kimu na ka sei doh thei lou na. Ai ti chu kap min tu kei ham. Ko i ham. Ko ni pi si ham ka ti chu. Ja a jing ta chu le Chinkholam chu. Um hi chu Chinkholam hin ana bo ta ka pi ka he thim hi ta chu na. Mana chu. Ko ham pa ti ka eu ja jing hon chu chu hong kiphong pho pho na le kiam ka pui tu he thim ya yang chu. Ani cha hi, Boinu ko mai ka chi. Boinu hung o nau ti ting a kap ni ti ting ka si ta na kap ni ka chi ka chi han. Ale, ama hin heu kile ta ni ka ja ta behseh ka um nom ta poi, ka ja nom ta poi, kile ta ni ti le Boinu hin heu, Boi kin hoi lam ka be tam na, na um di chu ta ta ke ka lunghang te. Tua pe na, ka din le na din ding, ka tou le na tou ding, ka um na na um ding ka ti a ti ting chu na, nau ti ting chu hi chan dia chu ka bo, ai ka nung a chu ko ko lai le. Thang ni sei le ama, ani ki i khat na chu, ani ki kin ni dan chu. Chinkholam hin na. Ya, pe na chu, o, Chinkholam hin, Thang ni sei do ha te cha na ti chu, ka lunga um na. Ai le hi chi a keng a ve sa chu. Ni khat ni ka po to na, hin ka dong tai na. Ipi ti le, ti ting keng chu na ho doh sa lim na ka. Ka ti ta su. Khai le min hin ka min na tia. Nang ni u chan ipi bol na ni me ko ni na ni chi keng chu ka tia. Ka chalin delete no. Ka ti Chinkholam ko. Ka chalin delete ni na. A ngai nai poi mi noise ta mi keng kiho doh sa mi kikah sa lim kila chu ngai nai poi. Ngailut na nei ta na mu nom na het nom a le Boi. Itabang ham o ni keng na ti ana ho doh ana ve ko ha ma lhase ding na. Noise ta na bol ja chu ka nau ti chan ya chu. Ka ma lhase he na. Na kai lam iti na bol na kiko na na. Ka chalin lim chu delete tang. Ama in hi chu lim a thot na ko langa sum ho na nei du kei le Boinu hin. Kei langa panga, December hon lim ka na a, Boinu ka thot na langa sum ho na ka nei dan a chu na na i siu na. Hina i sai lo hil chu chu ya hina i sai lo. An to na na sei lam. Tua nan sei ti ting na ti chu, hitin hin dong jeng leng na. A keng ho sa lim a la ti chu, a keng ipi ti ham, i tobang a disable ham ama. A neo lai a na, a neo lai a hi gam a china va hi bomb a kichut kha u. Masang lai pe a gam bomb a ni kivui ho khat ni kichut kha hi dan chu o. Ya hi a jit lang a keng hi na. Ana tan, a tanu ta chu. A tanu. Hoi lai pan a kitan. A khup chung. Lai pan a hi na. A khup nu ya hi. Hoi chan na hi. Kitan hi chu. Ya chu mon a simpi va hu keng a simpi va ta hi. A buai si hi na. Hi chu chu. Na sei banga, kamthiam a hoi boi na keng ve te ti um lou a. Hita, a ginmo to, Thangle sei to, a ginmo to, a lunghan to i le hita na bol le kha nun, lhasetna la ti dan chu na. Message a thot ho jong na, ka nau in ei vetsah a, ti ana ma chu jong ka koi su kei a ka sei banga chu, ka phone a sit phat na thei ta lou na. Hiche ka si phone jong ijat ham khel ai tai ka ti na, hi thei um thei ta lou. Hiche jong chu hi a na sir. Chule nungah dang ho to, a ki text na ho to, a phone ha la pi da ka ni to kan gel, kan gel lam kan. A thilbol dan ho na, ka ginmo na vang hoi ta um chu, phat na kei jong khat ve hi ka lunghang in tin. Ipi ham a mi gollhang hi chu la, nungah to ki text in tin, khat ve la kihouna jong hi ta. Ale nang doh chu na dei ta nam tai khat ve jong, ka hou si ta. Ipi ti an don mu nam? Na ka sei da. Ai chu ipi ti a, ita Thangle sei gollhang khat hi a, a phone hi a check ji ham aman? A phone a check ji dan hi chu sir. A phone a la pi ji chu me. Ipi pi koi to kihou va, koi to ipi pi am kihou va check ji di dan chu. A phone a la pi ji chu. A check le check lou chun het lou, a lahpi ji chun het chen na. A lahpi le check e ti na hi jeng chu le ipi. Nang het chan in na, ipi ti, ipi ham, a kinahna hoi se ta ti ding ham na, kinahna hoi ti ding chu nupa banga, ji le pasal pa banga kina ji ha na, nupa banga, i khat ji ha ni din le chu, kei cha pa na chu, a ji pa le mi sepai gam a um na, ka ti le, ka lungthim nom na, ipi ham, taona khat ka nei na, ahivanga chu i mi ta, mi a jon pa a sit pa kimu lou hi a ka sei ngam lou na. Ahivanga chu umdan hung che vet na le, lungthim vang chu. Hiche na ka ke ma chi na ho pa mi hon jong. Nupa ham ta, ei, hi nupa hi ti kha ti. Nupa lou din chi ti chu na. Mi. Ai, chu ni. Nangin la, nangin la, Thanglian sei komai ma, nangin la Thanglian sei komai ma chan, na sei kha lou na. Chin kholam in he nunga na an ti jia chu, ama chu na in ko bol ti ding ham khan ama kong bol na na sei na. Thanglian sei hung masanga pen a chu he nunga ai mi ti hi chu. Ka nu, a nu jana chu na. Ai chu ka ti, hitia he nunga an ti jia chu nangin jong naote to banga chu na hil ngam na. A Thanglian sei chu ima chan na sei ngam ji lou ham. Ai pi ka sei da sir mi a chapang matong la hi lou va na, mi a ching thei ngan, ei ngan ni a che, ei ka hil thei, ka pho thei ang koima lou. Sei nom ji lou chu. Ki khet mo sa ji na. Tu masang sep kiti le jani khat ve ken hapta masa la dunga. A video chu ka hin mu pa na hin na ve 2025 lang chu na hi tan. Chin Kholon in a thusei na khan a evangelist pu jong ti na, na hon Jonah na tiu chu Thanglian sei chu evangelist pu jong a nunga to in na. Chin Kholon in thusei lai ten Thanglian sei a nunga Chin Kholon chanu to a to khom uvin. Evangelist pu jong a kivon na jouse ama chu um lou he. Na, hitia chu, a sei a, alu bora chan gei a chu helou he. Tia an sei chu, alu bora chu, hichan gei mi la sei ding Pathen thusei na muna, hicho to nan me man mana hile, ana kisei sei kana ja chu. Adih tai tia chu na gel na khat um tho ang. A chu chu na ka tu chunga jong, a Thanglian sei ji ding min a do le, thimil la na lo a bui kibui u chu lai chu ipi sei sei ngai dam ahi, ahi. E chu nangin na het chen tho vam tua nan sei pen chu. Ipi ang. Thanglian sei ji ding thu ahung Ka het chen ngai hi da ham. Ipi tia hin sei chen nga ngal ti kei ong kana lungbu in na. Kana het kha lou hin, YouTube ma ipi ham koi to ka kihouna ham, nu boi nu to ka kihouna pen chet ham. Ahilou le nu hoi nu to thang to ka kihouna pen chet ham vang ke tapon. Comments a hung kiji in na. Comments a kei chun, YouTube video kai bol te la comments ho chu buna ka sim su ji hin na. Ai chu ka sim na khat na, Sir, Thanglian sei a ji nei dinga, ju um a ga tunu ti ham ipi ham khat, a ka kibol le, Chin Kholon chu a thibu me ti thu jong hin sei ngal ngal lou. Ti khat nan sei in, hiche pia, a bon in hin sei chen jong a phang. Chu na sir, kei ang na, nang ja ta banga chu, kei, ipi ham, a mun ta a ka ga chi a thil ho ka ga het jong vang hi kit lou pi chu kei ang na. Hiti hin a sei uvin ipi ti ham o ka ti la, ahi chu la. Thanglian sei ji ding a ga do u le, a i khat nu le na. Hi chu Chin Kholon a na lo a, thimil lo a ti uvin tin. Oh, a chu chu ba ve ta ka gin mo mo chu te mi hi. Ka ti a chu chu jeng bo chu sa. Hoilai ho, a numei nu chu hoilai ho ham. Oh, hoi, ka do na chu hoilai ho ti tang. Ka het ka no pi ho. Tua, in jua, nu boi nu to na kihouna lhon na sei to banga hi. Ola la ama chama, na, ama chama. Thil ho thu di hi ama le ama hung kiphong doh ti dan khat jong hung hi tan tin na. Ahile, tun a GMFDI langa hung lut kit leu hen. Iti dan a nangin na hin dalha kha ham. Chi ka hin dalha ni hi sir, thing pat na sei dinga, an jo ga ka sei, a bul tak pe a pat na hi kei a mul, a bul a um ka hi, um jing ka hin na. Thil ho hi neo, neo hi ti ka nu a ta masa chu i ministry hi a meu ti fit ta ta da kibol chu. A la jo jo na langa, i ham thil neo cha cha. Hichi masanga jong hi, Aadhaar card ni kikham khat, Aadhaar card ni kisei lai um chu na, sir. Hiche jong hin, hiche hin, Hoineilam hin, Ai, Kenny, kei jong Pathen in eimanchah lai ahin, kagel gel le kithopina thei la kanei pon, concert khat gong u hite. Ken la sa ing kating. Siki ana imu jouse chun ho ministry a dingin penge. Na, nangho a chu, nangho chang ding. Ti ahi asei chu. Ahile kei jong hin, henge, boi, khat meeting kanei phat u le hin pudon kating hin sei nange. Keihon jong concert ding kagong gong ding kagong doh chu pouve. Apha jing e ta kei hin. Pha kasah na. Ahile chu ka meeting ni ding, ka meeting na va hin thu hi kan seidoh tan ahile. Chinkholam in sei jong sei sai sah man lou hel in. Ngailou pi chu, ngailou pi chu. Adil pom lou te hi bou chu. Apengthah na jong, pengthah na dih hilou pi chu. Ata chu Satan le a, i ngah so na. Ahile la la min la he, mi iti a tu chun gyan le meeting lou, pi ti ban ti na. Chapang hi nalai a, kisei tu mo le, la lam chu, am chu la. Thase thei na, ahilou le, alung neo thei, ahilou le, ipi ham, thase thei chu na. Hia chu kei hin boi, ana khu ngai ngai ka din ne. Khatvei le i bol tho tho le ti chun ka sei sin, ahivang in khatvei chu hoi te na, ka seipeh tai. In a in a ka ga chi in na, iti hi, evangelist in hiti hin ka sei le hiti tin in donbut in na, thu asei e. Apengthah na jong, apengthah na adih poi. Chule Aadhaar card pom lou te hi tin asei e, tahi kasei chu. Hiti hin asei in imacha jong kasei thei tapoi e kati. O, ahile, boi nangin, Chinkholam chu, na ina hung dinga hin nakou kha um kati. Kakou kha poi heni. Henu, phone kabol in, henu, kanu toh kahung ding ahi, kahung kilai len ding ahi kati le. He, he, hung ngailou, hung ngailou, pi keima hung nave tang ata. Ama hung a, ita chu sin. Kanao la lam jong chu na. Kin che. Hiche ni ahung a, akicheina. Akicheina chu, Pathen thusei evangelist khat kicheina ding chu, kei vang cha pan a, kalung adong e ti chu kanao in. Ipi ti ham? Iti dan. Akicheina, akicheina, akipanna. Iti dan, itu bang a kivon ham? Tina hoi sound nail polish na, ahilou le lipstick a jeng na kivon na dan chu ei, im chu la na. Chu chu Pathen thusei ding in jong na. Pathen thusei khat, ahilou le evangelist khat ding a kisem na, cha pan a chu kalung adong a itai heni ati na. Ahile kikimuto, ama tabang mi, kei tabang mi jong kikivo kha nailou a. La, ama jong la la mai jin jo jo tin ei koi in na khosung uva, disable koi koi um am ta ka ga kiva le len. Ahile, itabang ka loi na sa, ka la sa khompi khat asei se ati chu. Asei se toh kivon na toh ka hisap le, no, chinu vang hi. Itabang mi jong kihel la, ka la sa khompi khat hita asei se ti chu, la sa khompi, ipi ti ham ti lam lan. Thanglensei toh message on kithot ham ahilou le. Chi ni kiti dan chu. La cha nam dan dan chu. Na. Ei chu ho chu hi bou in. A dan chu ma hin Thanglensei a, an dei mo ma mi ji pa. Chuti la tem tem a hon lo ya na, a ji pa. Ya, ka na gin mo, ka na gel, a jo a, nei do a ka sei bang a, ti a pa na chu. Ka gin mo ta chu kin. Ka gin mo na khat bang um ta chu. Iti dan a na hin dalha kha ham? Ka hin dalha na hi le na sa. Ka sei bang a chu ministry hung kipat na, pat na thil hung kibol dan, hung kichi to dan, o in vet na, a bana hung lang hi, hung lang hi, u hi va, a bana i ministry te lo va, ka ministry ka pal den hung po le na, cha pat na chu. Kinom te lo mo na, thil neo neo tampi kan khol ho jouse pa chun ahung hi kit le na. Ya chu ka dalha. Hichi ka dalha, ka dalha, hichi masang jong hin na, sir. Album khat kana bol uvin. Album chu ipi jeh a kana bol ham tile. Mi naote ho la sa thei, achat mo, ahing mo ahivang va. La sa them tah tah um chu, thanom tah tah, talent tah tah um chu. Hijeh chun album khat beh hi bolpi ute, amaho jong, ti ham, athi nung jong le amang talou ding na um dan chu, min jong ai, Pathen vahchoi la sa ho min jong kisem thah na min jong i khat na di a, tahi keiho hin, hichi album hi kana gon u chu. Ahile hicha jong hi, Chinkholam chu henge founder a lamkai leader ahi ta. Ahivang a ama thanatna, ama ena, kei la boinu apa na, abang le musician ho ka houpi, abang le ta ka chi hin ta ka i khat hin. Sum le pai jong, ichan gei ham khat na, debit card ka min jong na. Ei ve lu, hiche a chu, hiche album hi kan bol doh ve. And hiche album ka bol hi, ka kikhen, kei ka ngah jo, hitia hi ka sei banga chu. Thil jouse hi kan gel, kan gel a. Hiche vang hi, ka kidalha lou le. Concert kan bol uva, thil kibol dan ho, ajou anal achei ho, ijakai ho chu thil thil ti nang, ta nei le kei chu, ka nop mong mong talou. Boinu jong chang khat chang ka sei kha lou ahivang a chu. Ama in Boinu kei ti sei na eipui doh dan a sei. Boinu joh hin he o, kei nga jong le nang nga hi me, kei puiset na hisah ding ahi na. Ken ka puiset na hisah ding, ken ka puidoh na hisah ding ahi, heu, ken nga jong le nang nga hi me ta, eini joh chu kei ka nop lou. Nang nga le nga lou le chun kei nga nga ding a, kigel sa ding na, nang pang na lai jong le chun kei nga ding a, kigel sa ding ahi ka pui na, ka ti ahi. Ka chi doh chu. Ele chi ka chi doh jou cham khat na hi. Ka chi, keini ka kithah han mong mong lou khat na hi khat te hi. Thangmin toh, Jangsei, Pastor Jangsei hung u chu. Hung uva ka kihou. Ipi jeh a nahung han lou tam, ipi ti ham tiu ha sei, koi lou dang ta, ta sei. Kei jong ka din ta, kei jong ka jao nom lou na ho, ijakai ka sei chu. Ahivang a hui lang a ngai ham na. An sei sei kit le. Sum ne gu, ka phat lou jeh uva aman i no ro, an sei ro. Jachat nam na. Kei, ahile. Hiche bana jong chu, khatvei hi, hiche masang a jong hi, YouTube ma hin ipi ipi ham hi asei kin ngai jong ka ngai nom lou. Asei ding ho ka hesa, a-ei ding ho ka hesa, ama cha lunggel a, thil khat angaito a, hiche ti kisei le, ti kibol le, ta seidoh thei ho hi a chu ka ngai nom lou na, ijang ka sei lou te vang a hi. Ahi chu khatvei hi ka ngai in tin, kan ni, chapi ti sen tin, athusei ho hi mo, thei vale te, jou thei vale la, ka ngai a nui ta ka nui a ka tha. Ahile chu masang a, Pastor Jangsei koma ka sei ka khatvei na. Na mihem nu hi, ana kipho in, ana kipho thei in. Pathen natong khat hi a le, Pathen natoh chu jang ken kitoh han. Ipi dinga kikoi kai tau sei a, i tu ma tu ma nu ma pe ngam na. Hin lang leo ngan na la hoi lang ven na ti tham na. Ana kipho thei min ta hi. Pastor Jangsei koma khatvei ta chu. Ka vai lha hi. Nalai ho adang ho le Evangelist Onkholet le Mister Paothong ti ho khu la, ipi tiu. Pa Paothong chairman pa hi damlou ni ja an ta chu sir ka. Ka kikhen jou te, ka kikhen masang jeh um tam khat na chu thi a na. Damlou jeh a thi a. Coordinator, John he le Molnom ho ja, Molnom ma um a na. Aban tah le, Evangelist Onlet ni ta hi, pitang, Bol le na um e na, Bol le. Ama jong dalha tam. Keiho ama chu chula, founder hi di na le, ama chu founder hi di chu di cha na chu na. Mi kibukim lou langa, nasatah a mi i khat hi a, a founder hi di na le, ama chu hi di chu di cha na. Ahivanga Chinkholam in founder adei jeh chu, Chinkholam founder pi chu. Ahile, hiche ho tua, amin in pha ho la la hin na. Adalha masapen chu Nu Boinu hi jeng ham. Hiche na concert ka bol, akidan dan chu kihon kihouto lou beh a ka um a. Hiche concert ang kichai chai a chu ka ngah suh kei u chu. Am dan chu khat nin jang, chi phat le chi phat chi kah ti chu na, an ha, kei, him him a hi, loi te ho hin, so na pe na hi, ana ngah nom u chu ji chu, kivaipohna dan he tei ta lou mo dang, ichan gem khat na nei khat na. Ahivang kei le Boinu hin, huta hi kana hui khom khom man, kana hui khom khom man chu. Adih chan a chu, John hi ja, Onlet hi ja, U Paothong hi a na. Toh na ngah nom bou chu, kei le Boinu ji a na. Chinkholam chu founder ahi a, imacha suhsah helou um thu a. Sona thasiu ta chu kei le Boinu in. Ka hui khom, hui khom man hui a, hui a, i ngah ti khom ni. An chu na hung ngol phet phet na ve ta, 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 hung kon bou chu. Mo sona ngah nom ta chu. Tua na dalha jou a pat in, hiche na ho na jao lai uva na thilbol ho toh, tulai chu i het nu chu la na, anop nop a kisei uva, thuphon a kibol uva, anop le lengpa di kitun doh toh, anop le Sheol chabi toh, pi, pi toh, um in na. Hiche ho, na ho phat lai na phut til uva, na chepi dan toh tulai che dan hi, itobang a na gel am? Hi dan na ti ti hoi ding a, sir. Ale, hilou, akihi dan chu hi ta le na. Adang ama thilbol dan mong mong. Kei kagel le, abang le, samang lila abol ji ham kati, anop le one, two, three a kap thei ji chu na, Chinkholam hi. Thusei jong them, pe pe na ka jong them, pe pe na nui jong them, toh jong them, mi um chan tho jong them, Chinkholam chu. Ahi ti jeh a, sum holna an kinei doi tai na. Kei chu YouTube a sum hol an ti uvin, ama hin Pathen thu sum holna kinei in. Chule khat jong hin sei kit nge sir na. Kan geldoh khat. December, Boinu hi Korea Bible sim ma chi ta chu na. Boinu hin atheng pat na sei dinga chu, ministry hi alunglut talou chu. Lhagao mangthai ding na. Lhagao mangthai ding hi ama a target ta chu. Cha hi Korea ki Bible, hilai a M.Div achai a kholanga Bible sim a achi chu na. Achi a hi Chinkholam ho hin ipi asei kit tam tile. Keini, Boinu hin an pute koma permission athum chu na. Ahile kei kakikhen vang va hi disable ijat ham khat hi Chinkholam koma chi nom lou mi tampi um chu o. Sir, achi nom lou mi um chu o. Ahile amaho koma chi nom talou ho chu chilanga chu, ipi ham ala vai diu ta chu la, lam vai diu ta chu la. Chu Nu Boinun apoh nat kit na. Ahile Nu Boinu hi kholanga chi ta. Ahile kei ama lang an pute koma permission ala an puten aphatsah pi dungjuia chu Advent Christmas ho beh na. Tao form na beh beh hi ka an agon ji, aman kholanga program ho ijat ka an gon ji, kei chu chilanga hi heo na, insung mi ho koma jong permission kala ahi ti ti hin tua, naote ho, loite ho, mi kholanga chi nom lou, aleng vai tampi um in, heo hita hi, kagel e ati an sei ji na. Ahile ken, pha chu la, khuta kholanga chi nom lou vai langa leng vai ta um a le. Hichu chu eini beh in, ipi ham na. Lungmon sah ding, le, tilkhou ding ahi, ti a chu. Boinu hin kholanga, min alungset na siki ana api ho cha ni, si chu an khola. Lockdown lai ta hi na, 10000 in ta chu. 12000 in khat ama hin. Heo, a list an bol chu, ahop pi ding jong hi na. A list an bol dungjuia di chu in thotna ki, 12000 chu in thotna ki, 12000 a chu ama list bol dungjuia chu, kon, kala chu na. Kale in tin a list an bol sese chu kahop chu. Ahi chu ipi an sei kit tam Chinkholam in. Gamdang a um ho in a pat na sum akithot bou me. Aman hilanga sum an thot chu, Bible sim a akilep vanga chu sum hol a na, business a chi ahi. Heve in chilanga hi, December ho lim an la a, hilanga hot phat na Boinu in, hilanga ho an i khat ne ta ho, kikoi ka ja ja dan sei kit na. Ahivang kei ne, kei hi kadonbut han lou chu. Imacha kasei han lou na. Ahile kei joh hin khatvei hi naote ho kakihou hou vin tin le, a blind school ana kai lai va aum chan ho ase. Mi jat na mang chu nang jong ngai le chin sir na tha nom di chu, YouTube na bol nom di chu me. Ajeh chu, blind, achena va, a mi mu lou chu thei aducha nom, hena chompra ha, ipi ham aducha nom. Ahile, anei te koi hi la helou, mo yang thei ducha jeh va chu, thei lou va chu, chi va, aphunga, chal va, khat ni nan mo anoi a, mu lou tampi. Alo, anei pa hin, iti dan a, koi hi jat, gucha ta ho, ahung vet le, amo hung kihou kit na va, anei pa ma, ei mudoh le. Ei, thanung di dan a no, i mo kisa hi, a kiti u hi to. Nei pa chu ve la khumu lo ha nei pa na chu. Sei ta ngam lou na. Lunghang ngam ta lou, lunghang thei ta lou na. Hiti ho po a chei u ta le. Lampi a mi ni mi to. A le mo hong le, a hong le na a got kha in tin le. Na mi nung ham, a kiti a kiho ho na, a sei le, a le bul a pe ho thu a sei le, i tha nu mi ang tin. Mas, a le chu khatvei i bol diu he na ken YouTube ma ka koi ti nei le amang ta lou ding a ta hi. Keiho Tuinum Len tola ho lim hi, ti chu video ne, okay, phone a na. Ka bol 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 le. A su sa jang chu um thei behseh hin ti nei le, ka ngah doh kit ta. Ai chi lim ka la ho ho chu. Oh, he no he ve lim a la a. Boinu a thot na la nga ho sum ho na nei he na. Ta, cha, cha na se na. Na loinu hin bol thei chan an bol dan chu na. Ama bol ho jouse nang, nangho koma an pe kigot. Amaho bol jouse, amaho ikhat jouse hu kibo e ngo na. Chi bou si. Ahile tua, Mitchell Bai ho na aman akem e, tuhin jong comments langa hin atam ta, hiche Chinkholon in asuh lunglhai ti ding ham, uicha banga na, bodyguard banga aman ho chin asei jiuvin. A Mitchell Bai kem ho, abol ho, hung pe tang na jo di hinam ti ho asei in, nangin nasei le, Mitchell Bai na disability, disable tamtah in jong na kikhen uvin adalha ve ti khat hi. Ken jong mi ni le thum kana houpi kha in amaho mama in call uvin na. GMFDI a um nom talou, Chinkholam noi a um nom talou, disable ho in call kha jong um in. Ipi jeh ahi dem? Aman asum mu ding ho akimu chai phat na athei da doh ahi ta dem, ipi ti dem? A disable a potdoh ho chu. Disable potdoh ho chu hile, ipi ti sei dam. Athilbol adih lou chu amahon ahet na. Na chu, ti hi adih poi ti ahet jeh uva chu che nom talou chu la. Ahile, i kihoulimna jong hung sot thim tan na, pungkah ni lang hung lhing ding ahitan. La kihe man pon na, nom val val. Nangin, Chinkholon thusei dan a, thu jouse ho na ngai lai, nom nasah tobang ahi. I hung kihoulim lim na phat chesa, Chinkholam to Eden hon tobang a na um lai, thu ho nan sei le jong, tia hi kam ka liu tobang ahi, na kingai hin. Ana ve ho jousen jong, viewers ho jousen jong, lunglut tah a na vet diu hi ka tahsan mama jing in na. Ipi le, achaina lang hung lut hitin, nidang phat dang teng jong le episode 2 hi um mo lou ding hin na, hung um veve thei ding. Sei bulhing lou, haimil kha ti ho jong um thotho ding na. Tunia i hung kihoulimna a kona na, mipi ten itobang lunggel ana nei u le, nanga panin ipi het be u le, itobang ngaidan nei u le ti na gel um am ti hi a concluding remarks na, thu khat na tobang in, vailhahna tobang in hin sei jeng o. Enge, tunia sermon toh ka kihouna han jouse hi, atheng pat na sei dinga kei mi lah a thusei thei kahi poi. Tunia kan thusei doh ho jouse hi, abul a pat na hung, Chinlam toh kahung kivop han a pat na, kamu dan, ka tahsa tah katu ngan chang thu kan sei hin. Jou thu khat chang jao lou ahin cha hi, mipi te hon vang chun ipi tin na gel lou vang chu kin kahe tapoi na. Hijongle kin vang chun kahet dan, kei kamu dan. Mi banga mun tin gam tin jou le nal sei kahi poi na. Ka tahsa tah katu, ka tahsa tah kamu, ka mit tah kamu ti ho ngan chang kan sei hin. Cha hin mipi te ho jouse in, abul a pat in phatah tah in ngai uvin lang. Nahon apha hoi, amhoi, ti chu, nangho thu thu ahi tai na. Ahivang kei vang chu jou thu khat chang jao lou a kasei hin. Ka tahsa tah katu ngan chang thu kan sei hin. Hichan chu tante kei thusei them lou kahi jin na, ngah dan jong chu ka ga them hi jong le hichan chu tante. Kipa um in tuni mi Seve toh kahung kihoulim nau hi. Ama hi athusei dan a pat ana ngai leu chun. Lekha helou hin, lekha helou ti chu, lekha ana sim veve in, lekha sangtah sim ahipon. Mol tah a, thutah ahin sei hin, midang te banga, ta jou le nal a sei hilou, athilto ho ama tah in, seimo sa, seimo kisa sasa, seithem lou kisa pumpum ahin sei hin. Hiche a pat in mipi ten itobang lunggel in anei uvam? CK Lot le alu bora neipa hi itobanga igel uvam ti hi gel jeng utin, ajeh chu tulai igamsung hi, hiche teni hin alo dim soh tan, igam jouse muntin gamtin a akiboi lou aum tapon, houbung akiboi lou um talou, khosung vengsung, nu le pa kikah, insung kikah, ti hi aboi lou um talou. Hiche GMFDI kisei khat a phot phot a hin kinel kibouna atam tan. Ahile alangkhat a adoudal ding pastor ho akiti jin. Pastor ho jong ken khat le ni, khat le ni keu sei lou, ni le thum, thum le li ti hi gal a kon in kahoupi le adem nom uvin. Ahilou dan dan, adihlou dan dan, Pathen thu toh akikal dan dan asei nom uvin hinla, koi ho ham khat in 47 ho toh ana vetkop ti ho ahi ta jeh in apao ngam tapouvin. Na hitobang hin igamsung a kibol dan. Mi khat in adeidei bol ding, anunga athup dinga, anungjui dinga, adeidei dan a amanchah thei ding mi thalchoi ho anei jeh in, thalchoi lou, leiset chunga hing nalai, dam nalai hi jeh uvin thalchoi lou ho hi akicha uvin, apaodoh ngam tapouve ti hi, keiman first hand a kahin het ahin. Ipi pi hile, tuchung hi, injua kasei tama bangin, GMFDI, atia, Evangelist Chinkholot le, anatoh dilouna ho, pholdohna le, amaho athuphon le, Pathen hou dan adihlou dan ho ahin ngahna diuva semi final hin, final hi hiche sanga hung nasa jo cheh ding, aban le third place ti ho jong hung um nalai ding ahi ti hi mipi ten gel jeng utin, achaina dingin, viewers ho jousen itobang lunggel inei uvam, khat le ni idea i share nom uva ahile, ingaidan ahilou chan gei hilou dingin, ahichan gei limit neiyin, decorum nei pumin comments langa kisuto utin, hichea pat a hi, ken kasei ji tama bangin, comments jouse kasim ji hi kati tama bangin, comments a pat a jong episode dang achom chom hung kisem be thei ding ahi, ti kasei toh kilhonin, tuni kahung kihoulim nau, Miss Hevei, ex-treasurer, GMFDI toh kahung kihoulim nau, ana ngai le ho jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa ume le, madam. Kipa ume. Madam Sial ta.